Ñe kōmaroñ jouj im diwōj im karōk jebjeb. Im ñe jenaaj kūr laajrak kaṇe ñan ñe ededeḷọk aolepen ad kūr, ekwe ḷōṃa raṇe ilo jemdoon in renaaj, ñe enaaj dedeḷọk ad kūr, ekwe jenaaj ba, ekwe remaroñ jouj im wōnṃaantak. Ejjab ikkūr wōt ak lukwōḷepen ad ikkūr ak ri-wōnṃaantak. Jerbal ro an ḷōṃa ro, tikōn ro rej jerbal ijin, ekwe jenaaj kūr im ededeḷọk aolep, ekwe jenaaj ba im renaaj juno im wōnṃaantak, ekwe renaaj wōnṃaantak ilo laajrak ṇe. Eṃōj jenaaj āindein ad wōj kūr raṇe wōj likwōj. Bwe ejjab baj pok, ekwe men eṃṃan ad wōj. Flag eo, Baibōḷ eo kab flag ko. Im rikaki ro jemed jān council. Im ñe enaaj dedeḷọk, ekwe enaaj rein ṃōttad me raar lotok kōj jān jeṃdoon kein ṃōttad. Enaaj kajoor wōt wōr. Im Wōdde Jeppel ñe ejiṃwe. Im jouj im meḷeḷe ñe inaaj kūr ñan ñe ededeḷọk aolep. Ekwe inaaj ba ekwe im renaaj jouj im wōnṃaantak. Kwōnaaj wōnṃaantak. Emeḷeḷe ke, im laajrak ṇe an jeṃdoon in, ekwe, Sacramento, ej line up ṇe iṃaan tata. Im Spokane, kein karuo, Everett, kein kajilu, Tacoma, kein kāmān, Auburn, kein kaḷalem, Porterville, kein kajiljino, im Portland, kein kajiljilimjuon, Reno, ekwe kein kōralitōk, im Utah ej āliktata. Ekwe, eñṇe line up eo ṇe ñan ro ilo jeṃdoon in. Ak āinwōt aō ba enaaj bōlen rikaki raṇe jemed men iṃaan tata, im ri tōl eo me ej represent e jukjuk in pād in. Ij kōnono kōn likin flag kab Baibōḷ ṇe. Ekwe, ñe inaaj kūr aolepen rein, ekwe renaaj itok, ñe inaaj dedeḷọk aō kūr er, inaaj ba renaaj jouj im wōnṃaantak. Ak elōñ bōlen ij tōmak ke tikōn ro renaaj bar jipañ ijeṇe, ḷeeṃṃan ro ilo jeṃdoon in. Im ilo kautiej wōt aolep ñe koṃ maroñ jouj im karōk line up ṇe eṃōj kaalikkar ijeṇe. Ñe enaaj dedeḷọk ekwe, enaaj jino iien in. Ij tōmak ke bōlen eṃōj an pojak kiiō, eṃōj an wōr juon signal tok jāne, jenaaj wōnṃaanḷọk wōt ilo jota in rainin im bar juon alen jekōṇaan kile Anij ṃoktata im kile ro rein kile er āinwōt rikaki rein jemād ilo council eo, ro karijerir im ḷeeṃṃan ro rej jerbal ippāer im kōj otemjej jiṃor, aolep rikaki ro im aolep ro raar kobatok ilo iien in. Ilo ad naaj wōnṃaanḷọk wōt ainikien kōjañjañ in, ilo ad naaj kajjitōk ippān Baibōḷ eo kab flag eo ilo ad naaj wōnṃaantak. Rikaki ro jemād ilo council eo im jeḷā aer ṃōṇōṇō im utiej bwe remaroñ in bar pād tok ippād ilo iien jeṃdoon in ad im enaaj kūr etaer im superintendent eo ad, Reverend Jenjen Ḷamari im Jembia Ḷamari, ñe remaroñ jouj im enaaj dedeḷọk an naaj kūr er, renaaj wōnṃaantak. Im ippān jej bar ṃōṇōṇō bwe epād ippād assistant superintendent eo ad im pād tok ippād ilo iien jeṃdoon in ad, Reverend Wilton Lakier im Pastor Carmel Lakier. Ippāer ej barāinwōt pād secretary eo ad, im jej ṃōṇōṇō im utiej būruod bwe emaroñ bar pād Reverend Ronald Matthew Junior, im eo karijeran, Rikaki Brena Matthew. Ippāer ear jab erjel wōt ilo iaad in aer, elōñ ro rekar itok ippāer im barāinwōt jej ṃōṇōṇō im utiej bwe epād juon iaan ḷeeṃṃan ro jemād ippāer ilo itok in aer, ñe imaroñ kile ḷeeṃṃan Rajen Morrej. Eo karijeran ñe epād jekōṇe ak jekōṇaan barāinwōt kile ḷeeṃṃan ro jet me rej jab maroñ kobatok, koba ri-jeje eo ad wōj. Ñe raar jab maroñ kobatok ak eḷap ad utiej im ṃōṇōṇō bwe rej itok ilo etaer. Ri-jeje eo ak ri-lale ṃani eo ad wōj ej Reverend Stanley Ḷelōt. Im eo karijeran ej kōrā in rikaki Pe Ḷelōt. Im ḷeeṃṃan ro ruo rekar jab barāinwōt kobatok, jej ṃōṇōṇō im utiej bwe rein rekar itok ilo etaer, remaroñ in itok im represent er, im jej ṃōṇōṇō bwe rej pād ippād im ej ilo iien jeṃdoon in ad, eḷap an utiej būruod ilo ad kile Deacon Bartle, Jefferson Bartle, āinwōt juon eo ej barāinwōt ḷeeṃṃan ñan rikaki ro jemād ilo council, im ḷeeṃṃan eo juon, Erma Immakaroro, jekōṇaan kile er. Im ilikiiōn tok aolep rein rekar itok jān aelōñ ko ad, ikōṇaan bar kile ro jeiū im jatū jān jeṃdoon eo juon ad wōj, im eḷap ad utiej im ṃōṇōṇō bwe remaroñ in pād tok ippād. Kajoor wōt wōr jeṃdoon. Im jouj im pād wōt ñe inaaj kūri aolep im iwōj aolep, ñe inaaj dedeḷọk koṃ naaj ṃaattok ilo juon wōt. Ak bwe en kar bar āindein an bar ṃaattok rikaki rein jemād, ak inaaj kūri aolep rein raar kobatok. Ñe inaaj dedeḷọk, koṃ kab jouj im naaj wōnṃaantak. Im ṃōṇōṇō im utiej būruod bwe rein ilo jeṃdoon in ad juon rekar jab pād wōt, jeḷā ke ear bar kōṃṃan juon iien aer jeṃdoon ak remaroñ in bar pād tok ippād im ṃōttad ilo iien in. Im ikōṇaan kile Reverend Kijmelōñ Samuel, āinwōt juon eo ej overseer im ettōl eklejia juon ad wōj ilo First Marshallese Full Gospel. Im ippān tok wōt rikaki jemād, jej kaṃṃoolol bwe elōñ ro. Eo joḷọk bōd, ikōṇaan kile Juon iaan ro ṃōttad im ej tōl jukjuk in pād in, emaroñ in pād ippād im eḷap ad utiej būruod im ṃōṇōṇō bwe emaroñ pād ippād Yolanda Lodge, eo ej represent e jukjuk in pād in. Ilo ad bar ṃōṇōṇō im utiej būruod ilo an naaj bar kile im wōnṃaantak. Im bar utiej būruod im lukkuun kile im kautiej aolepen rūkaki rein jemed āinwōt aō ba rej itok jān eklejia eo ak jeṃdoon eo juon adwōj, Kajoor Wōt Wōr, Ejimālōñ Samuel, Overseer, First Marshallese Full Gospel, im ippān tok ear itok chairman eo, Reverend Justin Ladrik, āinwōt juon chairman, ej rūkaki ilo Pine Bluff, Arkansas, im ej āinwōt juon vice chairman. Im ippān tok wōt rūkaki in jemed wōj, ear bar kobatok Reverend Matthew, im Shanti Pikajele, āinwōt juon eo ej bar āinwōt treasurer ñe im ej jerbal ilo Leesburg, Kansas, ilo ad kile im kautiej e. Im ippān tok wōt rūkaki in, ekar bar kobatok rūkaki eo juon jemed jān Paris Cole, Arkansas, rūkaki Ermi, im eo karijeran Mabel Rike, ñe remaroñ bar jouj im wōnṃaantak. Im kobaḷọk wōt rūkaki eo Luke, im iko Bobo, jān Pocahontas, Arkansas, im eḷap ad bar utiej im ṃōṇōṇō bwe remaroñ in bar pād tok ippād. Eḷaññe ilo aō kūr rūkaki rein, elōñ ro raar bar kobatok ippāer jān eklejia ko rej represent im rej itok im jekōṇaan kautiej er im kile er im kaṃṃoolol er kōn aer maroñ kobatok im ṃōttad ilo iien jeṃdoon in ad. Im ilikin tok wōt, ij bar kaṃṃoolol Anij kōn rein jet ṃōttad ilo East Coast ak Wōdde Jepel jeṃdoon. Emaroñ in bar kobatok im ṃōttad ilo iien jeṃdoon in. Im rūkaki Makmi Elijah, ej āinwōt juon chairman, rūkaki ilo North Carolina. Im ippān tok, ij bar kaṃṃoolol bwe emaroñ in bar pād rūkaki Reverend Deborah Jawij, ej āinwōt juon treasurer, ej jerbal ilo Atlanta. Ilo ad bar kile im kaṃṃoolol aer maroñ in bar kobatok im ṃōttad ilo iien in. Im ippān tok aolepen rein rekar kobatok āinwōt ba elōñ ro rej itok jān eklejia kein im rej itok ippān rūkaki rein. Im jej ṃōṇōṇō bwe bar jet iaan ri-ṃade ro nejid, Michael Kepele, āinwōt juon president an Wōdde Jepel im emaroñ bar kobatok im ṃōttad ilo iien jeṃdoon in ad. Ilo aō naaj bar kile. Ej lo wōt wanlaḷtak wōt ilo laajrak in ad wōj ilo ad kobatok ippān doon ilo iien in, ekwe jenaaj itok kiiō ñan laajrak in ro jeid im jatid ilo jeṃdoon in ilo aer naaj wōnṃaanḷọk wōt im ṃaantok eklejia eo ad wōj jān Sacramento. Eklejia jān Sacramento ñe remaroñ jouj im wōnṃaantak. Joḷọk bōd. Joḷọk bōd bwe ejjab lukkuun pād ilo, ak āinwōt aō ba ekoba ro me ejjeḷọk aō baj pād ilo an rein ṃōttad kar kobatok ippāer. Rej itok jān eklejia kein jān Wōdde Jepel kab region, joḷọk bōd, Kajoor Wōt Wōr kab Wōdde Jepel. Ñe koṃeañ jouj im maroñ itok, layman eo juon, layman rein ruo, Deacon Paul kab Deacon Tim, aolep ri-eklejia rein jouj im wōnṃaantak āinwōt aō ba rūkaki rein jaar kūr er. Emaroñ ke leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan rein ṃōttad. Eñin ejjab maroñ lukkuun mention e aolepen rein ṃōttad ak ij kaṃṃoolol bwe remaroñ in kobatok im ṃōttad ilo iien jeṃdoon in ad. O, ilo ad naaj wanlaḷtak wōt ilo ad kile rein ṃōttad jān jeṃdoon in, ilo ad wōj kar kobatok ippān doon, ikōṇaan kwaḷọk aō bōd ippān rein ṃōttad, ij kile koṃ ilo aō kar kūr rikaki ro ṃōttami, kaalikkar ke koṃij itok ippāer. Im kein kajuon ilo laajrak in an deḷọñtok rein ṃōttad ilo jeṃdoon in ej Sacramento Full Gospel Church, iuṃwin tōl im lolorjake an Ringo Elio, Koba Lucy Elio. Emaroñ ke leḷọk bwijbwijin kabbokbok ñan er? Ālikin tok wōt eklejia in, jān Sacramento, ej pojak eklejia eo juon ad wōj jān Spokane. Spokane Marshallese Full Gospel Church. Iuṃwin tōl im lolorjake an Atmi Ermioj im Merija Ermioj. Jemaroñ ke bar leḷọk bwijbwijin kabbokbok ilo aer deḷọñtok? Itulikin tok wōt Spokane, jej ṃōṇōṇō im utiej būruod bwe eklejia eo juon ṃōttad jān Everett, Everett Full Gospel Church, iuṃwin tōl im lolorjake an Reverend Direk Joe im Elentina Joe, ilo ad naaj bar kile er, leḷọk bwijin elōñ kabbokbok ñan er ilo aer naaj wōnṃaantak. Eo, jen leḷọk bar bwijbwijin kabbokbok ñan rein jeid im jatid jān eklejia eo ilo Everett, iuṃwin tōl im lolorjake an Direk Joe im Elentina Joe. Jen leḷọk bar bwijbwijin kabbokbok ilo aer deḷọñtok. Ālikin wōt rein jeid im jatid jān eklejia eo jān Everett, jemaroñ bar kile eklejia eo juon ṃōttad jān Tacoma Full Gospel Church, iuṃwin tōl im lolorjake an Pastor Jamie Lobwij im Kaṃṃoolol Anij kōn juon iaan rikaki ro jemed ej barāinwōt pād ilo ta ko ṃaen āinwōt Pastor Jorman Mala Neamōn, im eo karijeran Kalani Neamōn. Emaroñ ke leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan er ilo aer kile er ilo aer wōnṃaantak. Kōn jeid im jatid jān Tacoma. Im ilikin tok wōt Tacoma. Ilikin tok wōt Tacoma, utiej im kaṃṃoolol Anij. Bwe jọteen in rainin ro jeid im jatid jān eklejia eo juon ṃōttad jān Auburn Marshallese Full Gospel Church. Emaroñ in bar ṃōttad ilo jọteen in rainin ilo ad kile tok iuṃwin tōl im lolorjake an Pastor Bob and Tina Kaioj. Jemaroñ ke leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ilo aer kile er ilo aer naaj wōnṃaantak. Ro ṃōttad jān Auburn Marshallese Full Gospel Church. Jouj im kōkkon tok wōt ilo jea ko ijo bwe ej lōñ wōt jea, ejjeḷọk kobban jokwe. Ej tōmak ke ṃōttan tok wōt emān eklejia. Jouj im kōkkon ilo jea kaṇe bwe en koṇ aolep. Elōñ jea ijin ejjeḷọk kobban, jouj im tikōn ro lale jea kaṇ ijin bwe ejjeḷọk kobban. Ekwe jemaroñ ke leḷọk bwijin bwijin kabbokbok kile im kautiej rein ṃōttad jān Auburn Full Gospel Church iuṃwin tōl im lolorjake an Pastor Bob Kaioj im Tina Kaioj. Ilikin tok wōt rein jeid im jatid jān Auburn, jej bar utiej im kaṃṃoolol Anij kōn rein jeid im jatid ilo Porterville. Emaroñ jouj im wōnṃaantak iuṃwin tōl im lolorjake an Reverend Labi Kinti Aniki. Emaroñ jouj im wōnṃaantak. Jemaroñ ke bar leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan er ilo aer wōnṃaantak. Ilowaan rein jeid im jatid ro jān Porterville, kobatok wōt ej kaṃṃoolol im utiej būruod bwe ro jatid jān, jeid im jatid jān Portland, remaroñ bar kobatok ippād iuṃwin tōl im lolorjake an Aaron, Pastor Aaron im Alta Neamōn. Jemaroñ leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ilo aer kile er ilo aer naaj wōnṃaantak wōt. Im ilikin tok wōt Portland, jej bar utiej im kaṃṃoolol Anij kōn ro jeid im jatid jān Reno, iuṃwin tōl im lolorjake an Marston and Archie Lynn, Lynn. Jouj im joḷọk bōd ñe enaaj bōd aō pronounce e last name kaṇe. Im āliktata, āliktata, eḷap ad utiej im ṃōṇōṇō bwe jemaroñ in bar pād tok ijin, im jej ṃōṇōṇō bwe ro jeid im jatid jān Utah, āinwōt ad wōj kobatok ippān doon ijin, remaroñ in kobaik kōj ippān doon ilo jọteen in rainin im er in ej armej ro āliktata ilo laajrak in ṃaantok in ad im jemaroñ ke leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan rein jeid im jatid jān Utah, iuṃwin tōl im lolorjake an Pastor Anuel, kōrā in rikaki Patricia Casper. Jen bar leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan er ilo aer wōnṃaantak. Ej lōñ wōt jea ña ij lo er, ijin ejjeḷọk kobba er ñe ejjeḷọk. Elōñ eṇ ej aikuj jea, jouj im lale. jouj im kannetok jea ñan e. Eṃṃantak im bōk kōnkōn ṃaantak bwe aolep ren maroñ in jijet tōmak ke jea kein rebwe ñan kōj otemjej. Ekkar ke aolepen jea kaṇe, jouj im bōk kōnkōn ṃaantak, ṃokta jān ad wanlaḷtak wōt ilo laajrak program in adwōj ilo adwōj jar kobatok ilo jọteen in rainin. Ṃokta wōt jān an naaj wōnṃaanḷọk wōt ilo ad itok ñan kalliṃur an Baibōḷ kab flag an ri Kristian. Ak inaaj kile juon iaan rikaki rein jemed eo enaaj itok im kōpeḷḷọk iien in adwōj kōn jar. Im ilo aō kile Reverend Direk Joe, emaroñ jouj im wōnṃaantak juon eo ej baij ñan jeṃdoon in ijin. Ṃool tata, jouj jar ippān doon. Jouj jar. Jen kōnono ñan e. Hallelujah, hallelujah. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Irooj, kōn aṃ pād ijin Irooj. Hallelujah. Nōbar eok Irooj. O Irooj. Jen kotak ainikien ṃokta jān ad wōnṃaan. Jen liññōn ṃaan, jen kotak ainikien. Jen kaṃṃoolol Irooj. Hallelujah. 16 jeṃdoon, jej pojak bwe jen kōpeḷḷọk. Iuṃwin tōl im kōjparok eo an Anij ñan mour ko ad. Hallelujah. Koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool Irooj. Irooj koṃṃool kōn iien in. Kōmij itok kōn kōpeḷḷọk 16 jeṃdoon in an ri-ijo ilo Northwest in. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj kōn juon iien eo ear pidittoiki January. Kajjitōk bwe Irooj kwōnaaj eṃṃakūt aolep men otemjej renaaj bōk jikier Irooj. Enaaj ejjeḷọk juon iaam enaaj bōk utiej, kōmij zero. Kwe kwōj, kwōj nōṃba juon Irooj. Kiiō ṃōk kwōj kiiō ṃōk. Irooj koṃṃool. Emaroñ kar lōñ men ko reppen raar waḷọk ñan kōm. Ak Irooj koṃṃool kōn Enaaj wōnṃaanḷọk wōt im kōnono ippān doon, ewōr jet ej ṃōṇōṇō ilo jọteen in rainin. Jen leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Irooj. Ak ṃoolol Irooj kōn koba in ad wōj ippān doon. Jen kōnono ippān doon kalliṃur an Baibōḷ. Im jen kōnono ippān doon kiiō. Ij badikdik ñan Baibōḷ, naan ko rekwōjarjar an Anij, naaj kōṃṃan bwe ren lamp ñan neō, im meram ñan aō iaḷ. Aṃ naan iar likūt ṇa ilo būruō, bwe in jab bōd ṇae eok. Ij jenaaj bar wōnṃaanḷọk wōt im kōnono ippān doon ilo ad bar likūt pā eo peid wōt ilo bōd, im kōnono ippān doon ilo ad kōnono flag an ri Kristian. Jen kōnono kiiō, ij badikdik ñan flag an ri Kristian, im ñan ri lọmọọr eo, eo aelōñ in kiiñ eo an ej ro jemjein jemjati, koba ippān aolep ri Kristian ro reṃool ilo būrueir, im ilo iọkwe. Jenaaj wōnlaḷtak wōt ilo ad naaj al ippān doon national anthem eo ad. Emaroñ wōr juon enaaj tōl kōjak ilo national anthem in. Emaroñ kajjitōk ippān rikaki Tire bwe en itok im tōl kōj ilo national anthem in. Kabbokbok ñan Irooj. Eo, koṃ maroñ jouj im jijet ippān doon. Ilo ad wanlaḷtak wōt ilo laajrak in kobatok in ad wōj ippān doon jọteen in rainin. Inaaj leḷọk iien in ñan president eo an jeṃdoon in eo enaaj itok im bōktok juon remark. Im ilo aō naaj kile im kautiej Reverend Ringo Elio eo enaaj itok bōktok juon remark ñan kōj wōj ilo jọteen in rainin. Iọkwe koṃwōj. Anij eṃṃan. Iien otemjej. Ekwe, kaṃṃoolol Anij kōn juon iien eṃṃan im aiboojoj eo me ekar karōktok ñan kōjwōj. Jekōṇaan kile Anij ṃoktata iṃaan men otemjej. Im naan ko me in kar bōktok ñan kōjwōj ilo jota in rainin. Ekwe, ewōr juon adwōj ṃanit, eḷaptata ilo ṃanit in kautiej, inaaj kile rikaki eo jemadwōj me ej lale kōjwōj, rikaki Kōjmeelōñ Samuel. Eo me enaaj itok im kōnono ñan kōjwōj. Eo me ej lukkuun kautiej e, im juon naan in Ṃajeḷ rej ba, ettā bwe in ḷajdi. Ewōr juon eo eutiejḷọk jāne, āinwōt John ear ba naan kein. Ippād bwe en jeḷate ko ren toon juj ko an. Im ilo kautiej, rikaki in jema, bōtaab ṃokta jān an naaj leḷọk ñan e, inaaj bōktok juon naan jān naan kein an Anij, juon eoon elukkuun eṃṃan im iien otemjej ej kakememej kōj ilo wāween adwōj koba ippān doon im jeṃdoon. Ilo Hibru 10 jebta kab 25 eoon, naan ko aṃro naaj rikaki in enaaj itok im kamejeḷọk jān naan kein an Anij ilo adwōj naan in kautiej doon ilo jota in rainin. Elukkuun ṃōṇōṇō im kaṃṃoolol rikaki in bwe ekar likūt eō ilo schedule in im elukkuun utiej. Elōñ men ko in kar bōktok im kōnono ñan kōjwōj. Ak ijeraaṃṃan im jouj jeraaṃṃan bwe rikaki eo jemed eutiej eo enaaj itok im bōktok naan ko adwōj. Eoon in inaaj kōnono jāne ilo Hibru 10 jebta kab 25 eoon jān ukok ṇe ekāāl. Ukok ṇe me eblu ej ba naan kein ijin: Jen jab joḷọk ad kweilọk ippān doon, āinwōt an jet kōṃṃan. Innām en ḷapḷọk ad kakajoor doon, kōnke koṃij lo bwe raan an Irooj epaak. Amen. O jen leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Irooj. Eñin unin eo, unin adwōj koba ippān doon eñin. Kōnke ewōr juon iien jej lukkuun kōttar, jej pād ilo, ñe kar taktō men eo jej etal ñan jikin tata jej ba waiting room. Amen. O jen bar leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ilo ad karuwainene tok rikaki in. Jouj im wōnṃaanḷọk rikaki, wōnṃaantak. Jen kabbokbok wōt ṃae iien etōpar jān ṃaan. Ilo kautiej. Kabbokbok, kabbokbok. O jelukkuun jeraaṃṃan bwe rikaki in jemed eitok im tōpar. Meñe juon ri nañinmej, ak ekar maroñ in kate bwe en tōpar ijin. Ekar ba ejjab itok, ak bōlen plan eo an Anij in bwe en pād ijin. Rikaki, koṃṃool tata. Jeraaṃṃan. Ṃool. Iọkwe aolep. Ej jet mour aolep. Ekwe, eṃṃan. Ekwe, jeṃōṇōṇō in lo turin mejedwōj. Elōñ iien ko jej, elōñ iien ko jaar ettoon edwōj. Ak kaṃṃoolol, ṃool in kar jab itok ak last minute āinwōt ikūrelel bwe in itok ilo jeṃdoon in an Utah. Ekwe, lewōj juon iọkwe ṃoktata im kile Anij, im kile kōjwōj, kile aolep ñe ewōr irooj, lerooj, ri kien rein ad, aolep rikaki, aolep tikōn im ri tōl ilo jerbal an Anij. Im kōjwōj jiṃor, jekōṇaan lewōj juon naan in karuwainene ilo etan jeṃdoon in āinwōt aer bar kile āinwōt juon ami ri kōṃakoko ilo peḷaak kein, ekkar ñan council in adeañ ilo kāālōt eo aer bwe ren jitōñ eō āinwōt juon aer ri kōṃakoko ijekein. Āinwōt ad wōj meḷeḷe ke ettoḷọk aelōñ ko jān laḷ kein reḷḷap. Ak kaṃṃoolol Anij bwe jej pād wōt im kate wōt kōj ilo ad mour im jerbal ñan Anij. Eban pidodo. Juon jerbal eḷap eutiej im ekajoor elōñ challenge ko jej iiooni. Bōtaab jab give up. Bwe kōjeañ ej pād ilo raan ko āliktata. Jete rej tōmak? Ekwe, kaṃṃoolol Anij kōn juon theme elukkuun eṃṃan. Ad wōj jenaaj bar pojak in roñjake, kōṃṃane, roñ ñan kōṃṃane, im jab roñ ñan liaakḷọk. Amen ke? Im bar juon alen ikōṇaan lukkuun ṃōṇōṇō bwe imaroñ lo ro jeiū im jatū ilo Northwest kein, ilo ijo kwōj jiṃdoon. Emaroñ tata ettā bwe in bar ḷajdi bwe ewōr eutiejḷọk jān ña, council in, rej pād ippād im ibar ettā bwe in ḷajdi bwe rej pād ije, āinwōt jet ro ad bar rūtiej ilōñḷọk. Bōtaab Jisōs lōñ tata. Errā laḷtak, ekwe ña tok iuṃwier. Im kōjwōj iuṃwin doon. Ejjab iuṃwin doon ak raan doon. Eṃṃan naan in. Ekwe, kōmij lukkuun eṃṃool, ri tōl ro an Dijoṃkwōj, kile in bwe koṃ maroñ kile āinwōt juon ami ri kōṃakoko, ri jilōk pedped. 27 ilo ad wōj mour im kōṃṃan ankilaan Anij. Ekwe, iban bar bōk juon iien āinwōt eo jejeḷā ke ewōj ṃootḷọk iien kein aolep im kijooror, amen ke, in roñjake naan eo, eo jab bar kōṇaan bōk. Eñin wōt kōmij lukkuun eṃṃool, jiṃdoon Dijoṃkwōj, opija ro me rej kate kōmwōj ilo jerbal in im kate kōmeañ ilo tujab kein ilo Amerika kein. Im mour ijoko, iar kōn joke, ekwe, ej eṃṃan wōt. Ej eṃṃan wōt ami wōj mour im ippān doon im iaio wōt ñan ad wōj āinwōt doon ilo pepe an Anij bwe raan ko āliktata kein. Ekwe, iban bar bōk juon iien āinwōt, eñin wōt. Jeraaṃṃan ñan aolep ilo kweilọk jete, 16. Jeraaṃṃan ilo kweilọk in ami wōj ilo Northwest. Ekwe, leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Jeraaṃṃan aolep. Ṃool tata. MC. Jen bar leḷọk bwijin bwijin kabbokbok, koṃṃool tata rikaki eṇ, barāinwōt president eo ilo an leḷọk iien in eṃṃan ñan rikaki in jemedwōj. Ak ilo ad wanlaḷtak wōt ilo ejja laajrak in wāween in wōt kōjwōj jej kobatok ilo jọteen in rainin, imaroñ kile juon eo ej itok ilo etan jukjuk in pād in. Yolanda Laj eo enaaj itok im bōktok juon reiṃaak ñan kōjwōj ilo ad wōj koba ippān doon iien in. Im ilo aō kōtḷọk iien in ñan e, jemaroñ ke leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Irooj im ñan e ilo an wōnṃaantak ro. Koṃṃool rikaki im kōṇaan kobaḷọk ilo naan in jar ko ilo jọteen in rainin im kile Anij Ḷapḷap Jemedwōj ilañ iṃaan tata, iṃaan men otemjej. Kōṇaan bōk iien in im kile im kautiej aolep. Ij itok wōt ñan aō bōktok naan in karuwainene eo an jukjuk in pād in ilo Utah in. Ijoke ṃokta jān aō bōktok naan in karuwainene in aer, āinwōt juon aer rijjilōk pedped, ikōṇaan ṃoktata bōk iien in eṃṃan ñan lewōj ami wōj aolep kile im kautiej bar juon alen Jemedwōj ilañ. Kile im kautiej barāinwōt rikaki in eḷap jemed, Jenjen Ḷōṃaro, im aolep rikaki eḷap rein wōj, kab kōrā in rikaki rein. Aolep, im enaaj joḷọk aō bōd eḷaññe enaaj rōḷọk jidik laajrak. Ikōṇaan lewōj ami wōj aolep kile im kautiej tikōn rein wōj barāinwōt, pastor rein. Juon kile ejenolọk an community in ñan Pastor Enwil Casper kab Patricia Casper. Joḷọk bōd ñe ebōd aō ba etke in. Jej jarin ikkūmkūm jidik. Ikōṇaan bōk iien in im kaṃṃoolol erro āinwōt hosting pastor eo an General Council in eḷap an kweilọk in an Full Gospel. Im kōṇaan kile im kaṃṃoolol erro kōn aerro kile community ñan er, ñan ami wōj maroñ itok im Karuwainene eok koṃ kajjojo. Im ijeḷā eṃōj an itok naan in karuwainene eo eḷap ekkar ñan ṃanit jān indeeo, rikaki Kijmelañ. Ak ikōṇaan barāinwōt bōktok naan ko an ṃanit eo me ej pād ilo Utah in. Ij jab lo er ijin, ijeḷā rej pād ilo, ebar wōr juon utaṃwe an āne in, eḷap kōmwōj ej kobaḷọk ilo juon ilo mej, ak rej jino ke ejja āinwōt an ej jino awa in ilo program in. Ijeḷā ke renaaj kar pād ñan aer maroñ edik peimi wōj kajjojo. Ak ilo etan irooj im lerooj rein am, barāinwōt aḷap ro, rūtto rein am me rej meram kōm jān iien ñan iien, ilo jukjukun pād in an ri Ṃajeḷ ilo Utah in, ekoba rikaki rein jemām ilo eklejia kein aolep ilo Utah in. Ewōr ñe eṃōj aō keememejḷọk jiljino ḷọk ñan ralitōk eklejia ilo Utah in. An kajjojo kabuñ ko ilo Ṃajeḷ, ekoba kabuñ eo eḷap ijin, kabuñ an Jisōs Kraist im armej ro rekwōjarjar ilo raan kein āliktata. Im ij bōktok ami wōj jiṃor naan in kile kab kautiej rikaki rein reḷap, rein rikaki rein jined, rikaki rein wōj assistant superintendent im pastor im deacon, board rein kajjojo, aolep rein member rein wōj an Full Gospel Churches. Kōmij aolep ilo etaer wōj aolep. Eḷap aō ettā ñan aō naaj kar bōktok naan in ak kōn kile in aorōk im utiej, ña ij letok ami wōj aolep naan ilo juon wōt tūroro ñan kile im kautiej im karuwainene eok aolep ñan Utah in. Ewōr joñan population in kiiō an ri Ṃajeḷ, Utah Marshallese Association, ej UMA. Kōmwōj ar jino ḷekwōde tok Utah in ilo 1980s ko. Ak eruṃwij jidik ameañ wōnṃaanḷọk. Im kōmij kaṃṃoolol Irooj bwe kōmij lo an jipañ im eḷḷọke pein ñan an jukjukun pād in maroñ wanlōñtak ñan pukot program in jipañ ko me rej ad ri Ṃajeḷ, me kōjwōj ej qualified āinwōt iuṃwin compact eo. Im ilo wiik ko rej jeṃḷọkḷọk kōmwōj ar etal ñan Nitijeḷā eo an Utah in. Ej jejjo step ko me kōmwōj ej kajjioñ in ḷoor state ko an Arkansas, Oregon im Washington State, ri tōl rein an jukjukun pād kein me ij bar lo er ilowaan ṃwiin, me rej bar volunteer iien ko aer ilo ejjeḷọk oṇāān ñan kajjioñ in wōnṃaantak jukjukun pād kein adwōj ri Ṃajeḷ ilo Amedka kein. Āinwōt ke ej ad jiṃwe maroñ, āinwōt jet ro me raar rup ānbwinnier ilo tariṇae laḷ in kein karuo im elōñ kain sacrifice ko jekar kōṃṃani. Ekwe, iban bōk eḷapḷọk iien, itok wōt ñan letok naan in karuwainene. Im kwaḷọk ke opiij eo ameañ an UMA epojak ñan jipak ilo jabdewōt wāween, eḷaññe Pastor Enwel kab Patricia renaaj aikuji jipañ ko ameañ ilo jabdewōt wāween im ilo jabdewōt iien. Bar juon alen kile im kautiej aolep. Koṃṃool tata. Koṃṃool tata. Jen bar leḷọk bwijbwij in kabbokbok ñan an ko jekar roñjaki. Kaṃṃoolol Anij kōn ri tōl rein ad ilo ad pād ilo laḷ kein reḷḷap. Ekwe, koṃṃool tata kōn aolep meḷeḷe ko aṃ. Ekwe, ilo ad wanlaḷtak wōt ilo ejjeraik in adwōj ilo jọteen in rainin, ejjab maroñ ke jouj im jutak ippān doon, bōkta jān an ej leḷọk ñan Pastor Bob eo enaaj itok im jar kōn aikuj ko ad im men in leḷọk ko ad ilo adwōj naaj bōktok bōlen men in leḷọk ko ij tōmak ke bōlen bọọk kaijej, jenaaj bōlen bōktok men in leḷọk ko ad aolep aolep. Ejjab maroñ ke jouj im jutak ippān doon. Im ilo aō kūrtok choir eo, jouj jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn aolepen aikuj ko ad im men in leḷọk kein ad im ñe imaroñ kile rikaki eo juon jemed, rikaki Bob Kaiej eo enaaj itok im jar kōn aolepen eddo ko im aolep aikuj ko ad im men in leḷọk ko ad. Jenaaj al ippān doon juon al, ālikin an naaj jar kōn wāween kein im jenaaj wōnṃaantak. Ālikin an bōktok men in leḷọk ko ad, ekwe, jenaaj kōtḷọk iien in ñan choir eo. Jouj koba ippān doon ilo ad leḷọk aikuj ko ad kab men in leḷọk kein ad. Jouj en jar kiiō ilo juon wōt bōro, juon wōt ḷōmṇak. Hallelujah, nōbar eok Anij. Ekwōjarjar āt eo etan Jisōs. Āt eo ilōñin āt eo etan Jisōs im ebar ejjeḷọk ie. Āt letok ñan armej bwe ren maroñ in mour ālikin ejjab āt eo etan Jisōs. Hallelujah, nōbar eok Anij. Anij Jemem ilañ, koṃṃool. Koṃṃool kōn iien in eṃṃan Anij. Kōm maroñ in koba ippān doon āinwōt jemjeiṃ jemjatei ro ilo kwe Anij. Kōn aō itok bwe in jāde iṃaan tūroon in jouj eo aṃ kōn aolep, aolepen kajjitōk ko aō. Jān eo edik ñan eo erūtto Anij. Kwōjeḷā ḷōmṇak ko aō. Kwōjeḷā jabdewōt naan ej wōtlọk. Im kwōjeḷā men otemjej ilo kōm kōn ke kwaar kōṃanṃan kōm ilo wāween eo aṃ, kwōjeḷā ta eo kōmij aikuji iien otemjej. Ij aikuj eok, kōmij aikuj eok. Aet raan im boñ kōmij aikuj eok. Hallelujah, nōbar eok Anij. Ij lewōj men kein im barāinwōt aolep men, ṃōttan joñoul ko aō, men in leḷọk ko aō. Kōjeraaṃṃan ro rej lewōj ñan eok ñan jerbal eo aṃ. Im ro rej jab maroñ Anij. Āindein ña ij jar ilo etan Jisōs bwe kwōnaaj kake ilo aikuj ko aer Anij. Ilo āt eo etan Jisōs bar juon alen. Hallelujah, nōbar eok. Nōbar eok Irooj, koṃṃool. Kōn āindein, kōn āindein, koṃṃool. Amen. Music letok juon al ilo ad naaj al ippān doon im bōktok men in leḷọk ko ad. Leḷọk ad bōktok men kein, ekwe enaaj peḷḷọk ijin ñan choir eo. Jen itoitak im iọkiọkwe doon im kōjeraaṃṃan doon ilo kobatok in adwōj ippān doon ilo jota in rainin. Bōktok men in leḷọk ko ad, kōḷaak wōj. kōmaanderro jān aolepen local church kein ilo jeṃdoon in. Ñe koṃ ojak, ekwe jouj im bōk ijin iṃaan. Jemaroñ ke bar leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Irooj? Check. Check. Oi, ekwe ej ṃokta iọkwe in jota ñan aolep. Bar juon, ekwe ej naan in iọkwe in jota ñan aolep. Jen bar leḷọk ṃōk bar bwijin bwijin kabbokbok ñan eṃṃan. Aet, kōjeañ dik ilo e, eñe rainin jej pād ilo raan ko āliktata. Im aet ṃool mour an elōñ armej ro rej yokwe Irooj, rej būroḷọk. Im ejjab riab men in ṃool, ewōr jet ej ippa. Jemaroñ ke leḷọk bwijin bwijin kabbokbok. Aet, ej bwijin kōṃṃane, kar ro Ilowaan ri-ṃadre rein kar bōktok juon al eo eṃṃan ñan kōj. Eḷaññe ejako Jisōs ilo kwe, ejjeḷọk kōjatdikdik ilo kwe. Amen. Etke jej jab bar leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Irooj? Ekwe, ṃokta jān an ej lelaḷtak wōt, wanlaḷtak wōt im leḷọk ñan eo enaaj itok im introduce, eo enaaj bōktok būruon Irooj ñan kōj ilo jọteen in rainin. Ekwe, ikōṇaan bōk iien in eṃṃan im ile āinwōt juon armej kanniōk im bōtōktōk ri likjab, ekwe, jouj im joḷọk aō bōd ñe elōñ aō likjab in kar tōl kōj ilo iien in. Im āinwōt aō kar ba kein ḷọk ke inaaj kūr rikaki ro ij tōmak ke elōñ ro rej itok im rej itok ippāer tok. Eṃōj iḷak reilikḷọk, ij jab lukkuun kanooj meḷeḷe bwe erraḷ kar pād jolik, ak iar ba juon wōt iien ña ij kūr er aolep ren wōnṃaantak. Ak enaaj eṃṃan bwe Anij in ad eṃṃan. Ewōr jet ej tōmak ke Anij in ad eṃṃan. Im ejjab iien in, iien ko rej baj itok wōt, jouj enaaj lukkuun meḷeḷe im jeḷā ta eo ij kōnono kake. Bōlen eoktak, bōlen kajin ko aō, bōlen jouj im joḷọk aō bōd ñan rikaki ro jemājo im ro me raar itok im ippemi eañ tok. Iar kūr koṃ eañ, eklejia ko koṃij itok jāne, armej ro koṃij kar itok ippemi tok. Rej deḷọñ ilo wāween eo ilo ad kar kōm. Barāinwōt rikaki rein jemed. Koṃij jab oktakḷọk jān er. Ekwe, ikōṇaan joḷọk aō bōd ippemi wōj. Ñe enaaj lōñ ba, o, unin ad jab kar etal, rikaki eo ear jab bar mention eok. Ekwe, joḷọk bōd ñe ikar jab mention eok, ak ñe ikar ba jouj im itok, ekwe, koṃ eañ itok. Koṃ eañ jeḷā kadede. Im ikōṇaan bōk iien in eṃṃan im kile rikaki rein jema ilo jeṃdoon in. Āinwōt aō ba ke ejjab juon eo me ewōjāpdik an kōnono im kab kain kein ilo tōl. Ak kwōjeḷā ettā bwe ḷajilin, iar roñjake an jar ko ba ije ke rettā bwe ḷajilin. Ekwe bar ña eo juon. Eḷaññe letok naan e iban oktak naan. Inaaj etal wōt ilo ta. Eḷaptata rikaki jema ijin. Ej itok ñan ijin inaaj ḷoor ta eo ej ba ñan e. Ilo wāween ad wōj katak ippān rikaki rein jemed. Eḷaptata rikaki eo emootḷọk ilo kūr an Anij. Ikar lo jet joñak ko reṃṃan ekar itok ippa ñan ijo iar jerbal ie ṃokta. Kwōjeḷā ikar etal im baj kain jijet im unin ej ba, rikaki, ñe ij itok ñan ijin, inaaj ḷoor ta eo kwōj ba. Amen. Im rikaki eo jemed emootḷọk ak elōñ wāween ko reḷḷap jaar katak ippāer. Im kaṃṃoolol Anij kōn mour ko aer bwe rainin jemaroñ in āinwōt in rainin. Im barāinwōt kaṃṃoolol rikaki rein me jej kalimjek er im jebar ba, o, reddik, ak rej jet ro me Anij eṃōj an kūr er im rej lukkuun mighty warrior. Jemaroñ ke leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ilo ad kile er im kautiej er. Kautiej koṃwōj aolep ro me raar kobatok ilo iien in. Ekwe, āinwōt aō ba, joḷọk aō bōd. Ñe ikar ba etaṃ im ebōd aō pronounce etaṃ, ekwe jouj im joḷọk aō bōd. Ak ijeḷā ke eḷapḷọk jān arro meḷeḷe, Anij emeḷeḷe. Amen. Ekwe, iban bar bōk juon iien aetok ak ikōṇaan kile rikaki jemed juon, rikaki Atmi Ermioj. Eo enaaj itok im introduce rikaki jemed. Rikaki, elōñ ke men eṇ ṃokta jān ad lewōj ñan rikaki, rikaki āinwōt. Ekwe, inaaj etal wōt ilo ta eo rikaki ear letok ñan ña ilo pepa ije im ij ḷoore pepa ije ar. Ak rikaki Atmi, jemaroñ ke leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan rikaki Atmi. Kaṃṃoolol e kōn kein jerbal eo ear letok bwe mejkā kein rej ar kiiō tōpḷọk ej ba, enaaj likao ḷọk etōpḷọk mejed. Kaṃṃoolol Irooj. Iọkwe aolep. Iọkwe aolep. Ekwe ṃokta jān eo inaaj bōktok introduce ri kwaḷọk in adeañ ilo jọteen 2005 eo ilo Full Gospel Churches of the Marshall Islands. License 2007 ilo emān General Council of the Full Gospel Churches. Ordain 2013 eo ilo jiljilimjuon General Council of the Full Gospel Churches. Education, Bible Seminary ko āinwōt training ko ñan ministry, leadership, im pastoral training ko. Katak ilo Christian Training Center eo, College of the Marshall Islands, Liberal Art, Calvary High School, 1994 eo, kadiwōjḷọk diploma, Marshall Islands High School, 1990 eo ñan 1993 eo, Laura Public Elementary School, 1992 eo ñan 1990 eo. Laura Staff, 1991 eo. Ekwe ikijjien experience ko an, ak experience, 2013 ñan 2026 ej juon senior pastor, Laura Full Gospel Church. 2023 ñan 2026 ej āinwōt juon General Superintendent, Full Gospel Churches of the Marshall Islands, Mission and Evangelism, Inc. 2020 ñan 2023, Assistant General Superintendent, Full Gospel Churches of the Marshall Islands, Mission and Evangelism, Inc. 2015 ñan 2020, General Treasurer, Full Gospel Churches of the Marshall Islands, Mission and Evangelism, Inc. 2005 ñan 2013, Assistant Pastor, Ajeltake Full Gospel Church. Ilowaan iiō kein 2002 ñan 2010, rikaki in ear bar jerbal ippān National Christ Ambassador Department eo. 2013 ñan 2026, ear juon ri-tōl ilo Leadership Association ak MLA. Rikaki in ear bar jerbal āinwōt juon classroom teacher ilo Laura Christian Academy. Ear bar jerbal ilo juon iaan state-owned enterprises ko an kien eo an Republic of the Marshall Islands ak national flag carrier eo an Republic of the Marshall Islands, RMI, establish ilo 1980, ak jej ba Air Marshall Islands. Jerbal iuṃwin 25 iiō. Kōn men in, kōn jerbal kein im experience kein an, jen leḷọk elōñ kabbokbok im kautiej āinwōt juon Reverend im juon Superintendent ñan Reverend Jensen Lamar. Jen bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan jouj im itok rikaki. Jen kabbokbok wōt. Ekwe, ekwe, en bar ḷapḷọk ami kabbokbok. Kabbokbok wōt. Iọkwe in jota. Jete eṃōṇōṇō kōn an pād ijin en ba amen. Lewōj peiṃ im kōjeraaṃṃan armej ṇe iturūṃ. Kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Im kobaḷọk wōt ilo aolep naan in kile kab kautiej ko adwōj ñan doon. Im eḷaptata naan in jar ko an eo ekar kōpeḷḷọk ceremony in adwōj ilo jọteen in ñan adeañ kōpeḷḷọk 16 iiō in kweilọk kein an jemdoon in an Dejo Ṃōkaj, eo me ej kakobaik aolepen eklejia kein ilo Northwest āinwōt amieañ jeḷā, ilo iiō in 2026. Ilo aō pād wōt im kile aolep rikaki rein ṃōtta im kōrā rein ippāer. President eo an Yuma, Yolanda Lodge, im ña ij kile rikaki ṇe juon ṃōtta jān Victory, jiṃwe ke rikaki Enoch, Franjo Enoch, im kōrā ippān. Im ro eṃṃool tata kōn amiro ṃōttan wōj ilo program in ilo jọteen in. Im aolep ro rekar itok jān Kajoor Wōt Wōr im wōr ippān, ak jej ba eklejia ko ilo East Coast kab Midwest. Kautiej koṃeañ aolep. Im aolep ro rekar itok jān region kein ilo Northwest kein jān Washington ḷọk ñan Oregon im wanlaḷtak ñan Sacramento, ijekein tok, kautiej aolep. Rein rej pād kab ro rej ruṃwij wōt ilo iaḷ ko aer ñe ej wōr wōt ej itok wōt, jibadektok wōt ijin. Kautiej aolep ilo jọteen in. Im inaaj kajjioñ joñan wōt aō maroñ bwe in jab bōk kōj ilo juon iien aetok. Āinwōt an rikaki rein ba ke emootḷọk iien, jadeañ kiiō lukkuun to adeañ pād ijin, ak kaṃṃoolol Anij, inaaj kajjioñ joñan wōt aō maroñ ilo jọteen in. Ñe ewōr juon Baibōḷ ippaṃ, inaaj kajjitōk bwe kwōn ālikḷọk kiiō ñan Gospel ṇe an Matu, 24 jebta kab 12 eoon. Naan ko amejeañ renaaj itok bōlen ālikin iien in. Ñe ejjab ilo raan kaṇe rej itok. 24 jebta ilo Matu. Im eoon kaṇe, eoon ṇe me rikaki in ijin ekar kāālōt bwe jen bōk theme eo ad ilo iien jemdoon in. 24 jebta ilo Gospel Matu kab 12 eoon. Ñe eṃōj aṃ loe ba amen. Jeañ kōnono ippān doon 12 eoon jān ukok ṇe ṃokta an ḷōḷḷap ro. Ma, im kōn an nana lōñḷọk, iọkwe an elōñ enaaj ṃōḷoḷọk. O, juon ṃato ekanooj in eṃṃan. Im ña ij ba, ej ettōr wōt ippān ṃato ko me rekar bōk jikier ilo wiik ko ruo rej jeṃḷọkḷọk. Im ej juon ṃato eo ña ij watōke, ej juon ṃato in kōjeḷāik eok im kōjeḷāik eō ke jej pād ilo raan ko āliktata. Ij bar āliji, jej pād ilo raan ko āliktata. Anij Jema ilañ, jipañ kōm, kōnono ñan kōm, im jipañ karejaram ilo an kōnono im minister im deliver naan eo aṃ. En jab ilo mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ an armej bwe elimit. Ak eñin jar eo aō bwe Jetōb Kwōjarjar āinwōt juon aṃ rikaki, eo en katakin kōm im bōkḷọk kōm jān naan ñan naan, jān meḷeḷe ñan meḷeḷe. Kōmeḷeḷeik kōm naan in Irooj. Ej juon naan eo eṃwilaḷ kab edepakpak. Im ejjeḷọk juon armej emaroñ in master e kōn jeḷāḷọkjeṇ eo an. Bwe kōmij limited. Bōtōktōk im kanniōk. Ij jar bwe kwōn kapit lo im kapit lọjilñi otemjej ilo aer roñjake. Im jabdewōt men ko renaaj itok bwe ren bōbrae an naan eo ilọk, ña ij jar bwe kwōn cancel e. Im ij jar kōn juon, ak emaroñ lōñḷọk ej pād ijin im ejjañin lewōj mour eo an ñan eok, ak ejjañin dedicate e ñan kwe. Ij jar bwe naan in en ilọk im wōr jikin ilo būruon. Āinwōt aṃ ba ilo jeje ko bwe naan eo aṃ enaaj itok im jepḷaak ilo kōṇaan kab pepe eo aṃ. Emaroñ jab kiiō, ak iien eo eṃōj an pepeiki. Āinwōt aṃ ba bwe ewōr ḷōmṇak kab pepe ilo būruon armej. Ak mekarta pepe eo aṃ enaaj pād wōt im pen. Ij jab jar kōn naan in bwe ededeḷọk aṃ kapit naan in. Ak ij jar kōn kōm ri roñjake. Kōmin āinwōt Jemes eo me ear ba naan kein. Kōmin jab ri roñjake wōt ak kōmin ri kōṃanṃan naan eo. Āindein ña ij jar ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen. Ak kōn an nana lōñḷọk, yokwe an elōñ enaaj ṃōḷoḷọk. Elukkuun alikkar ilo banner eo ije ṃaan. Yokwe an elōñ. Im naan in yokwe im ri jeje Matu ej kōjerbale ilo 12 eoon, ej kōnono kōn yokwe rej ṇa etan agape. Ej yokwe eo an Anij ñan armej. Yokwe eo me ej unconditional love. Ejabwe naan ñan kōmeḷeḷeiki. Eñin yokwe eo. Im ri jeje in ej ba, enaaj, ilo iien eo ej ḷapḷọk nana, yokwe an elōñ enaaj ṃōḷoḷọk. Ilo bar juon term, epidodoḷọk, jemdoon an armej ñan Anij enaaj dikḷọk. Ilo raan kein āliktata. 24 jebta ilo Gospel Matu. Eñin jebta eo Jisōs ekar kanaan kōn raan kein. Ak imaroñ ba jebta eo ej kwaḷọk naan in kanaan ko an Jisōs. Eo me raar bar waḷọk ippān Daniel. Raar bar waḷọk ippān ri kanaan ro ḷọk ṃokta. Jisōs ej bar kōnono kaki ilo 24 jebta. Im kaṃṃoolol Irooj kōn juon theme ak juon motto enaaj jipañ kōj ilo kweilọk in kein ka-16. Jete ej roñjake en ba amen. Ejja jebta 24 wōt. Ālikin an Jisōs kōnono ippān rijjilōk rein ak ippān armej rein, im ke ej eṃṃakūtḷọk ñan toḷ Olivet, ri kaḷoor rein rekar kōṇaan bōk jet meḷeḷe jān ippān. Ak imaroñ ba ṇa etan toḷ in ej juon jikin debate eo ilo toḷ Olivet. Ṇae Jisōs ak Jisōs ippān ri kaḷoor rein. Im ālikin an Jisōs kwaḷọk kōn ekajet eo an Anij ṇae scribe ro im Parisi ro. Kwōnaaj lale ej waḷọk ilo jebta kaṇe 23 kab 24. Ear diwōjḷọk im etal ñan toḷ Olivet, im juon iaer ej pād ibwiljier, ekar kōnono kōn tempeḷ eo, kōn joñan an aiboojoj. Ak Jisōs ekar ba, ejjeḷọk juon iaan men kein renaaj pād ijin. Amen ke? Kiiō raar bar kajjitōk ippān. Ejja bar naan kein wōt im naan kein ej kōjerbal ilo 24 jebta. Raar kajjitōk ippān kōn jeṃḷọkin iien Im Jisōs ekar jinoin in kōmeḷeḷeik er kōn ta ko renaaj waḷọk. Jepḷaak im riiti jeptata, ejabwe iien. Ak Jisōs ear bar kwaḷọk ke elōñ men in keeñtaan ko renaaj waḷọk ñan ro rej ḷoor Kraist. Jete ej ḷoor Anij ilo jọteen in en ba amen. Eban pidodo ñan eok. Ij bar āliji. Jete ej roñjake. Eban pidodo ñan kwe eo kwōj lukkuun ḷoor Anij ilo mour eo aṃ. Ñe ear waḷọk ñan rijjilōk rein, enaaj waḷọk ñan kōj. Amen ke? Eo joñan aer kar ioon men ko repen, Piter, ear jab pidodo ñan e. Ear jab bar pidodo ñan ro jet. Kōn men in ej kaalikkar ñan kōj ke eban pidodo. Elōñ men ko repen jenaaj iooni ilo ad mour im kōṃanṃan ankilaan Anij ilo raan kein āliktata. Iọkwe an elōñ enaaj ṃōḷoḷọk. Ej meḷeḷein bwe enaaj ḷapḷọk an armej eṃṃakūt jān kien Anij im principle ko an, jerọwiwi im kōṃṃani men ko renana, āinwōt kọọt, riab, corruption, jab eṃṃan ad treat ro jet without respect. Aolep men kein renaaj waḷọk bwe ren jelōt naan e, iọkwe. Agape. Iọkwe eo an Anij ñan armej. Eñin unin an kar Jisōs itok ilo Christmas eo ṃoktata. Ḷotak im raar kōbabuki ilo jikin ṃōñā an menninmour. Rūttoḷọk, kajejjet aolepen karōk kab pepe ko an Anij, ṃae iien ekar ilọk ñan debwāāl eo bwe en demonstrate iọkwe eo an Anij ñan kajjojo armej. Ñan jọteen in rainin kōjeañ ekkatak kōn naan e, iọkwe. Iọkwe eo an Anij ñan kajjojo armej. Bwe kōn an Anij iọkwe laḷ, ear jilkintok juon wōt Nejin ear keotak. Amen. Eñin iọkwe eo an Anij. Kōn men in, ewōr juon kijeek eurur ilo mour kein ad. Ilo iien jaar ukweḷọk ke ewōr juon kijeek ej pād ilo mour ko ad. Im jej mour ñan Anij, jej kōṃanṃan ankilaan, eḷak waḷọk men ko reppen, jebweer im ej dikḷọk kijeek eo ilo kōj. Ij kajjioñ kōmeḷeḷeik naan e iọkwe an elōñ enaaj ṃōḷoḷọk. Rom 13 jebta im 10 eoon ej kōnono naan kein, iọkwe ejjab jerbale nana ñan rūturun. Innām iọkwe ej men in kajejjet kien. Ij bar āliji, iọkwe ej men in kajejjet kien. Kien eo an aelōñ in kiiñ an Anij. Ejjab kien ko an laḷ in. Kiiō, ejja iọkwe in wōt rijjilōk Paul ej kōnono kake ilo 13 jebta im 10 eoon ilo Rom. Ejja iọkwe in wōt kōjeañ ej katak kake ilo raan kein jilu. Agape. Ejjab iọkwe eo an jemjen jemjati. Philios. Ak kōjeañ naaj deal kōn iọkwe eo an Anij ñan kōj armej. Ewi wāween? Jisōs ilo debwāāl eo, jab meḷọkḷọk naan in jar ko an. Jema, kwōn joḷọk ruōer bwe rejaje ta eo ren kōṃṃane. Jisōs Nejin Anij emaroñ kar kōṃṃan jabdewōt ñan kōṇaan eo an. Ak ekar kōṇaan kajejjet pepe eo an Anij. Iọkwe eo an Anij. Im ear ba kwōn joḷọk ruōer bwe rejaje. Amen ke? Rekar dilaik pein. Ak ear ba kwōn joḷọk ruōer. Rekar wekar katin. Ear ba kwōn joḷọk ruōer. Rekar likūt kālōklōk ioon bōran. Ak ear ba kwōn joḷọk ruōer. Kwe im ña kōjro ar jerọwiwi. Amen. Ak Jisōs ilo jar an ilo debwāāl eo ear ba kwōn joḷọk ruōer. Eñin iọkwe. Ak jeḷak itok ñan 24 jebta ilo Gospel John. Iọkwe eo an elōñ enaaj ṃōḷoḷọk. Unin kōnke nana elōñḷọk. Amen ke? Eḷak ḷapḷọk nana raan kein. Elōñ, iọkwe an elōñ. Priest eo ej kōnono kōn ro rej ḷoor Kraist. Jete ej ḷoor Kraist jọteen in en ba amen. Kōn men in inaaj kajjioñ bōktok juon naan eo me enaaj jipañ kōj, ḷañaj kōj ilo ad mour ñan Anij. Amen ke? Kōn men in men eo ṃoktata, ikōṇaan kōnono kōn naan in. Press on, we will reach the goal. Ilo kajin Ṃajeḷ ej ba ettōr bwe kwōnaaj tōprak ilo kōttōpar eo aṃ ak jibadbad eo. Ibar āliji ettōr, ej meḷeḷein ilo kajin Greek eo ke kōn naan in, juon eo jej ḷoori. Juon eo jej ḷoori. Eḷaññe ewōr juon kwōj ḷoori, ḷoore bwe kwōnaaj tōpar goal eo aṃ. Kwōjeḷā kōttōpar eo adeañ, bwe jen pād ijo Jisōs ekar kalliṃur kake ilo Gospel John 14 jebta, 1 ñan 3 eoon. Jete ekōṇaan etal ñan ijo, en ba amen. Meñe iọkwe an elōñ enaaj ṃōḷoḷọk, ak naan in rōjañ eo ñan kwe kab ña, ettōr bwe jenaaj tōprak. Unin kōnke ewōr juon jej ḷoori. Ilo bar juon wāween, ri-jeje bok in Hibru ej ba jen kallimjek wōt Jisōs eo jaar ri tōl im ri weeppān tōmak ko ad. Ñe kwōnaaj bōk mejaṃ jān Jisōs, kwōnaaj āinwōt armej e. Iọkwe eo an eṃōḷoḷọk. Kwōḷak bōk mejaṃ jān Jisōs, kwōj kallimjek men ko an laḷ in. Jete ej errā en ba amen? Ak ñe kwōnaaj kallimjek wōt Jisōs, kwōnaaj tōpar kōttōpar eo aṃ. Ejjeḷọk bar juon kōttōpar eḷapḷọk. Kōttōpar eo ad, rijjilōk Paul ej ba ñan armej ro ilo Pilippai, āneed ke ej pād ilañ, ejjab pād ilo laḷ in. Kōttōpar ad in bwe jen pād ijo Jisōs ekar kalliṃur kake. Jete ekijooror in ilọk? Ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk ñan Pilippai 3 jebta. Pilippai 3 jebta, 12, 13 kab 14 eoon. Eñin ijo rijjilōk Paul ej kōmeḷeḷeik journey eo an ilo Jetōb. Kōjeañ ṃōk lale ṃōk eoon kaṇe 12 ñan 14. Ej ba naan kein, jab āinwōt eṃōj aō jibadek kiiō, ak eṃōj aō weeppān kiiō, ak ij kōttōpar eḷaññe imaroñ in bōk wōt men eo Jisōs Kraist ear barāinwōt bōk eō kake. Ro jatū, ij jab watōk eṃōj aō bōk, ak juon aō kōṃṃan ke ij meḷọkḷọk men ko rej pād ilikū, im ṃanḷọk ñan men ko rej pād iṃaō. Ij kōttōparḷọk ñan kakōḷḷe, ñan mejānkajjik eo an kūr an Anij ilo Kraist Jisōs. Eñin jibadbad im kōttōpar eo an Paul ilo an kōnono ilo eoon kein 12 ñan 14, ej kōmeḷeḷeik journey eo an. Ilo bar juon wāween ej kōmeḷeḷeik e āinwōt juon eo ej ilọk jān jikin ñan jikin. Im kwōjeḷā mour in ri Kristian ke? It's like journey, not arrival. Kōttōpar eo an ri Kristian in, jān jikin ñan jikin. Ṃae iien kōjeañ naaj ilọk ñan ijo Jisōs ekar kalliṃur kake. Amen ke? Kaṃṃoolol Irooj. Im kōttōparḷọk naan eo Paul ej kōjerbale ilo 14 eoon ej ba ij kōttōparḷọk. Ej meḷeḷein juon mour in dedication eo Ejjeḷọk jeṃḷọkin, ongoing process of dedication. Juon mour in wūjlepḷọk ejjeḷọk, ejjab iṃōj kōkkōk. Ejjab bar rainin, kōjake eṃṃan lañ, inaaj juon mour in wūjlepḷọk. Ilju, kōjake enana, ilju bōjrak. No, ej juon process eo ejjeḷọk jeṃḷọkin. Ṃae iien jilel eo enaaj jak. Amen ke? Ekwe ej ba ettōr bwe kwōn maroñ in tōpar kōttōpar eo. Kiiō Paul ej ba ij kōttōparḷọk. Meḷeḷein ejjeḷọk bōjrak ilo aṃ mour kōn iọkwe eo rej ṇa etan agape. Ej meḷeḷein kwōnaaj iọkwe Anij aolep minit im jekōn im awa ilo juon raan. Ekōjkan, im kajjitōk ippaṃ kwe ke armej in jar, armej in pād bukwelōlō iṃaan mejān Anij. Kwe ke armej in pād ilo naan eo. Ewi emakijkij aṃ pād ilo naan eo an Irooj? Juon katten ilo juon wiik. Iọkwe an elōñ enaaj ṃōḷoḷọk. Jete ej errā? A jete ej roñjake? Kaṃṃoolol Irooj. Im āinwōt aō kar ba, ke mour in ri-Kristian is a journey, not arrival. Ej meḷeḷein jej jañin tōpar ijo. Kwōj ri-itoitak wōt. Kwōj āinwōt juon ruwamāejet. Kwōj jañin tōpar ijo. Ña ij jañin tōpare. Kōṇaan aō bwe in tōpar ijo. Amen. Im Paul ej ba ilo Epesōs 4 jebta im 1 eoon, innām ña ri-prison ilo Irooj, ij akweḷap ñan koṃ bwe koṃwin etetal ekkar ñan kūr eo eṃōj kūr koṃ kake. Mour kōn kūr eo eṃōj kūr koṃ. Jete eṃōj an Anij kūri bwe en juon an ri-kōṃanṃan ankilaan en ba amen? Eṃōj kūr kōj. Kiiō Paul ej ba, ña ri-prison ilo Irooj, ij akweḷap ñan koṃ bwe koṃwin etetal. Naan in mour. Mour ekkar ñan kūr eo. Kwōjeḷā eṃōj kūr kōj? Eṃōj kūr kōj naṃdik jān laḷ in. Im jej an Anij. Naan in eklejia. Eklejia ej meḷeḷein juon eo eṃōj kūr naṃdik jān laḷ in im ej jenolọk ñan Anij. Kiiō Paul ej ba, koṃwin etetal ekkar ñan kūr eo. Ilo iien eo kwōj ukeḷọk, eṃōj an Anij kūr eok. Kiiō Paul ej ba, koṃwin mour ak etetal ekkar ñan kūr eo eṃōj kūr kōj kake. Ñe eṃōj kūr kōj, jej aikuj in mour kōn kūr eo. Amen ke? Ewi kūr eo? Mour āinwōt Kraist. Mour āinwōt Jisōs. Jisōs kar juon ri-iọkwe, juon armej eo eobrak kōn iọkwe. Im kajjitōk ippān, kōj jej ke mour kōn iọkwe? E? Men eo ilōñ tata in. Kwōjeḷā? Jutak ije. Jutak ije im kwaḷọk ejjab joñan wōt ilo iien in kwō to loḷọk im etal jān jikin kwaḷọk e. Bwe ilo iien eo kwō to im etal, laḷ in ej kallimjek eok eḷaññe kwōj mour kōn naan eo kwaar kwaḷọk kake. Eḷaññe ij kwaḷọk kōn iọkwe, inaaj aikuj kōjparok eok bwe in mour kōn iọkwe. Laḷ in ej kallimjek kōj. Kōn men in, jej aikuj in mour im etetal ekkar ñan kūr eo eṃōj kūr kōj kake. Amen ke? Jete ej roñjake? 1943 kab 44. Pata eo eḷap an laḷ in kein karuo. Jaran tariṇae eo an Amerika rej ṇa etan US Air Force. Ilo iien eo armej eo enana tata im ear ṃanṃan ri-Kristian ilo Germany. Ej bōk, jen ba eḷap kajoor eo an ilo Germany. Ekkar ñan bwebwenato in, General eo eutiej an US Air Force ear kōṃṃane juon an pepe. Ijellọkin bwe ren fly 35,000 ne lōñḷọk jān ioon bwidej. Rekar fly 10,000 feet above the ground. Kōnke kōttōpar an ke? Ej ba radar kaṇ an ri-Germany raṇ rej bar loe wa ko renaaj ilọk jān ijekein. Im juon eo target ear ba ren jibadekḷọk jikin kōṃṃan fuel eo eḷap an Hitler. Im armej eo tōl er ke ekar off jān naan in command eo an commander eo. Im unin an lukkuun kar ri-Amerika ḷap aer jorrāān ilo tōre in, meñe rekar bōk anjọ ilo tariṇae eo, ak elōñ wōt ekar jako kōnke ewōr juon ekar jab pokake. Wāween dein, ñe jeban pokake commander eo, chief of commander an aelōñ in kiiñ an Anij, jenaaj āinwōt armej e. Yokwe an elōñ enaaj ṃōḷoḷọk. Jete ej roñjake en ba amen. Men eo kein karuo, eddo eo aṃ ilo mour im jerbal ñan Irooj. Ba ñan armej eo ituruṃ ba ewōr aṃ eddo. Kōjwōj aolep im lōñ adwōj eddo. Amen ke? 13 jebta ilo bok in Rom. Lōta ṇe an rijjilōk Paul ñan armej in Rom. 13 jebta. Bwe jen jab deḷọñ ilo group in armej e eṃōj an ṃōḷoḷọk yokwe eo aer. Men eo kein karuo, jen kile ke ewōr ad eddo ilo jerbal eo an Irooj. Meñe juon ri-ṃṃan ded, ewōr aṃ eddo. Meñe juon likao ak jirok, ewōr aṃ eddo. Meñe tikōn ak rikaki ak member, kōrā eṃṃaan, ewōr aṃ eddo. Ejjab ejjeḷọk, ewōr. Im kōjeañ lale ilo jọteen in rainin. 13 jebta. Rom 13 jebta, eoon kaṇe kōjeañ lale ilo 11 ñan 14 eoon. Jete ej pād wōt im roñjake? 11 ñan 14 ej ba naan kein. Ej ba, im men in ke jejeḷā iien, bwe awa in ruj jān kiki emoottok, bwe ad mour epaake kiiō jān ke jaar tōmak ṃokta. 12, bok enañin mootḷọk raan epaaktok. Innām jen utūk jerbal in marok, im kōṇak kein tariṇae in meram. Jen etetal ejiṃwe āinwōt ilo raan, jaab ilo aelwaro, im kadek, jaab ilo ḷōñ im mijkaie, jaab ilo akwāāl im juunṃaade. Koṃwin kōṇak Irooj Jisōs Kraist, im jab kōppojak kōn kanniōk ñan jurjur melea ko an. Amen. Eddo eo aṃ ilo Jetōb, men eo ṃoktata, poub ilo aṃ jerbal ñan Anij āinwōt juon aṃ eddo. Ij bar āliji, 11 eoon, ej ba naan kein, im men in ke jejeḷā iien, bwe awa in ruj jān kiki emoottok, bwe ad mour epaake kiiō jān ke jaar tōmak ṃokta. Im men in ke jejeḷā iien, bwe awa in ruj jān kiki emoottok. Iaje ta kwōj ḷōmṇak kake ilo phrase in, ilo eoon 11. Ak ij reilọk im lo kōmeḷeḷe eo an Paul ijin, ke ewōr ad jerbal ñan Anij kōn men in jej aikuj in poub kake. Amen. Anij ear jab kāālōt kōj im kūr kōj bōktok kōjenolọk kōj jān laḷ in, im ḷak likūt kōj im ejjeḷọk men in jej kōṃṃane. Ewōr aṃ eddo. Ba ñan armej ṇe ituruṃ ba ewōr aṃ eddo. Music department, ewōr aṃ eddo. Member ro, ewōr ami eddo. Ejjab ri-tōl ro wōt. Amen ke? Ejjab an rikaki ro wōt jerbal in. An aolep ro eṃōj kūr naṃdik er jān laḷ in. Im ṇa etaer ri eklejia. Jete ri eklejia? Ñe elōñ ri eklejia ewōr aṃ eddo. Poub ilo aṃ jerbal ñan Irooj. Amen ke? Kōn men in ilo ad poub im jerbal, jej aikuj ekkōl ñan iien. Ekkōl ñan iien. Kōjeañ etal ṃōk ñan 24 jebta. Bar jepḷaak ñan 24 jebta ilo Gospel Matu. Bōtaab kālọk waj ñan 42 ñan 44 eoon. Kōjeañ etal ṃōk ñan jāne. Hallelujah. Jete ej pād wōt im roñjake en ba amen. 24 jebta ilo Gospel ṇe an Matu, 42. 42 ñan 44 eoon. Naaj ba kōj im kōnono ej ba, innām koṃwin ekkōl bwe koṃ jaje raan eo Irooj enaaj itok. Ak koṃwin jeḷā men in, eḷaññe atakin ṃweo ear jeḷā ilo immij et rūkọọt ej itok, enaaj kar ekkōl im jāmin kar kōtḷọk bwe en rupe iṃōn. 44 im āliktata, kōn men in koṃwin barāinwōt pojak bwe ilo awa eo koṃij jab ḷōmṇak Nejin armej ej itok. Pojak. Pojak, ekkōl ñan iien, kanooj kōjparok. Kōnke jejaje raan eo Irooj eo enaaj itok. Amen. Keememej men in bwe eḷaññe irooj in ṃweo enaaj kar jeḷā kōn rūkọọt eo enaaj itok, enaaj kar ekkōl. Pojak bwe en ejjeḷọk juon rūkọọt en rupe ṃweo im deḷọñe. Wāween dein, jejaje ñāāt eo Kraist enaaj itok. Jej aikuj in pojak iien otemjej. Ekkōl ñan iien im ekkōl ñan kiki. Tōm ṇe juon Paul ej kōjerbale ijeṇe. Naan in kiki ej meḷeḷein inactivity. Juon men eo me ejjeḷọk, ejjab jerbal. Dikḷọk, ilo bar juon wāween dikḷọk ad bōk kuṇaad. Eṃool ke? Eḷak waḷọk naan eo iọkwe an elōñ eṃṃoḷọk. Unin kōnke edikḷọk aṃ bōk kuṇaaṃ ilo jerbal eo. Ak jej kajjioñ kakeememej kōj bwe jen bōbrae bwe jen jab mour iuṃwin naan e. Naan e ej itok bwe en kakeememej kōj. Ej itok bwe en kōjeḷāik eok ke ewōr kuṇaaṃ. Ilo aṃ bōk kuṇaaṃ ilo jerbal eo, kwōj ekkōl ñan iien, kōnke kwōjaje ñāāt eo Jisōs enaaj itok. Im jab kiki āinwōt ro rej kiki. Ro rej kiki rej āinwōt ro edikḷọk kajoor eo ippāer. Edikḷọk interest ilo aer mour ñan Irooj. Edikḷọk itoklimo. Amen. Jej aikuj in mean business ippān Anij. Eddo eo aṃ ilo Jetōb, eoon 12. Kōjeañ bar jepḷaak ṃōk ñan 13 jebta in Rom. Eoon 12 im kōjeañ kālọk waj ñan point eo kein kajilu im kōjeañ kōjeṃḷọke. 13 jebta in bok in Rom, leta ṇe an Rom, im 12 eoon. Kōjeañ ar uñūr 11 eoon, poub ilo aṃ jerbal ñan Anij, āinwōt juon aṃ eddo. Kiiō 12 eoon, ej ba ta, 13 im 12. Ej ba naan kein, boñ enañin mootḷọk, raan epaaktok, innām jen utūk jerbal in marok, im kōṇak kein tariṇae in meram. Poub ilo aṃ tariṇae ej aṃ eddo. Amen. Ak āinwōt ej wōr naan eo rej ba, jepelien ibwiljid. Term in ej jerbal wōt ñan ri tariṇae. Inactive member ro me rej jab part in armed forces ko. Ej waḷọk ippād eṇ. Kiiō Paul ej ba utūk nuknuk in ta ṇe? Boñ enañin mootḷọk, raan epaaktok, innām jen utūk jerbal in marok im kōṇak kein tariṇae in meram. Paul ej ba emootḷọk iien kiki im kiiō ej iien active ilo business eo an Irooj. Ej aṃ eddo āinwōt juon ri tariṇae an Irooj. Im jab meḷọkḷọk bwe kajjojo raan ke ej ḷapḷọk nana. Unin kōnke Setan ejeḷā ke emaat an iien. Im ej kajjioñ kate joñan wōt an maroñ bwe en kọkkure pepe eo an Anij. Ewi pepe eo an Anij? Naaj bōk eklejia eo jān laḷ in. Ñan ia? Ijo Jisōs ekar kalliṃur kake. Eo ijo? Jisōs ej kōjerbal naan in. Keememej ke bwebwenato Lazarus im ri ṃweiie eo? Lazarus ear mej, raar bōkḷọk ñan ubōn Ebream. Ijo kōjeañ ej pād ie in ñan ro renaaj tiljek ilo aer mour ñan Anij. Im eban iọkweḷọk, eban ṃōḷoḷọk iọkwe eo aer ñan Irooj. Ijo jikin. Ejjab jikin Full Gospel wōt. Jikin aolep ri Kristian ro renaaj ṃool ilo aer iọkwe Anij. Amen. A ia eo ri ṃweiie eo raar bōk ñan e? Jiljino ne laḷḷọk iuṃwin bwidej. Hades. Kōn men in jej aikuj poub ilo ad tariṇae im kōṃanṃan ankilaan Anij ilo raan kein āliktata. Lukkuun idea eo ilo eoon in, ej juon naan eo rej pād rej ba time of commitment. Ej iien bwe jen lukkuun wūjlepḷọk kōj ñan Irooj. Ijaje kar condition eo aṃ ke kwaar itok jān ijo kwōj itok jāne ñan jeṃdoon in. Ijaje ewi joñan, ewi wāween jeṃdoon eo aṃ ippān Anij. Ak ke kwaar itok ñan kweilọk in ke ear jab accident bwe āindein. Kwaar itok bwe kwōn roñjake. Im naan ej kōjeḷāik eok bwe eḷaññe kwaar jinoin in jāniknik, naan in ej rōjañ eok bwe kwōn bar kepaak itok ñan ippān Anij. Ej ba kwōn ruwaaktok im inaaj ruwaak wōj ñan eok. Amen ke? Ekwe leḷọk kabbokbok ñan Irooj. Galetia 5 jebta, 16 ñan 26 eoon. Jete ej roñjake wōt? Ekwe, kōjeañ etal ñan Galetia 5 jebta 16 ñan 26 eoon. 16 ñan 26 ej kōnono āinwōt in. Ak ij ba, koṃwin etetal kōn Jetōb im koṃ jāmin kajejjet ṃōṃ in kanniōk. Bwe kanniōk ej inime Jetōb, im Jetōb ṇae kanniōk, bwe rein rej juṃae doon, bwe koṃwin jab kōṃṃan men ko koṃ kōṇaan. Ak eḷaññe Jetōb ej tōl koṃ, koṃ jab iuṃwin kien. Amen ke? Bwe ak eḷaññe Jetōb ej tōl koṃ, koṃij jab iuṃwin kien. Ewōr juon ukok ej kōjerbal naan in, eḷaññe Jetōb ej tōl kōj, im kōjro nejin Anij. Amen ke? Ekwe kaṃṃoolol Irooj. Wanlaḷ wōj wōt ñan 26 eoon ej ba, kiiō jerbal in kanniōk ko ralikkar, im men kein: ḷōñ, ettoon, ejej, kabuñ ñan ekjab, ṃadṃōd, kōjdat ko, akweel ko, ban ko, illu ko, weḷọk ko, limaajṇoṇo ko, kiojaljal ko, juunṃaad, kadek, airuwaro, im men ko āinḷọk wōt. Ij kōnnaan eok koṃ kaki, āinwōt iar kōnnaan eok koṃ ṃokta, bwe ro rej kōṃṃan men rot kein rejāmin bōk aer jolōt ia? Ilo bar juon wāween, armej ro rej mour kōn men kein reban tōpar aelōñ in kiiō an Anij. Im ej ejjet bwe jen bar kōjeḷāik doon. Ej ankilaan Anij bwe jen bar kōjeḷāik doon. Bwe ro rej mour im mour kōn men kein rej armej ro iọkwe eo aer eṃōḷoḷọk. Iọkwe aer ñan Anij edikḷọk. Amen. Kōnke rej mour kōn jerbal ko an kanniōk. Rej mour kōn kanniōk im jab mour ilo Jetōb. 22 eoon, ak leen Jetōb, iọkwe, lañlōñ, aenōṃṃan, meanwōd, jouj, ḷōjekmen, tiljek, ineeṃṃan, jatōr, ejjeḷọk kien ṇae men rot kein. Im ro doon Kraist raar debwāāl kanniōk kab aṇokṇak ko im ṃōṃ ko an. Eḷaññe jej mour kōn Jetōb, jen barāinwōt ta? Etetal kōn Jetōb. Kwōban compromise, brother and sister. Kwōban ba ña ij ri Kristian im ḷamōj mour kōn kanniōk. No. Kwōban make it ñan aelōñ in kiiō an Anij. Jerbal an Irooj, ekkaan wheel ba, don't play with God. Kwōban. Jenaaj roñjake. Kōjeṃḷọk ilo 26 eoon, ej ba, jen jab ri kōmmejāje waan, ri kalluuk doon, ri juun ṃade doon. Jepḷaak im riiti katak ioon jebta ṇe, kanooj in eṃṃan. Unin kōnke ej pijaik kōj. Naan in Irooj ke ej itok bwe en pijaik mour ko ad. Ej āinwōt kilaan. Eṃṃan ke ak enana? Eo joñan aō epaake Anij ak ettoḷọk jāne. Ej āinwōt juon aṃa bwe en rupeḷọk aolep men ko repen. Ewōr ke men eṇ epen kwōj ioone im kwōj dāpij ilo mour ṇe aṃ? Naan in Irooj. Naan in Anij ekkañ jān jabdewōt jāje ruo mejān. Ijo ej pijlọk im ej kile ḷōmṇak ko rettino ilo būruon armej. Amen. Ak kaṃṃoolol Irooj. Jete ej roñjake en ba amen. Leḷọk kabbokbok ñan Anij ilo jọteen in rainin. Kōn men in, āinwōt aō kar ba, joḷọk nuknuk in jepelien. Kōppeljojo. Im ba ke kwe ri tariṇae. A ilo ṃool kwōjjab. Kōnke kwōj nuknuk kōn nuknuk an ri laḷ in. Im jab dress up kōn nuknuk an armej in aelōñ in kiiō an Anij. Eo wāween, ekōjkan aō nuknuk kōn nuknuk an ri lañ, kwōn mour ñan iọkwe, brother and sister. Jab kōṃṃani men ko renana eklejia eo. Ro ṃōtta. Jen kōṃṃane men ko an ri lañ. Ri lañ. Eṃṃan ke? Ri lañ. Ro rej āinwōt Kraist ilo mour ko aer. Eo jab kōppeljojo. Dress up in the uniform of the army of God. Bwe jen jab āinwōt group in armej ej. Ej ba ta? Rikaki Mato, koṃ riiti naan in. Kōḷap ainikien bwe ren roñlik. Enaaj ṃōḷoḷọk. Āliktata. Jete pojak in roñjake? Men eo kein kajuon jekar ba, press on, we will reach the goal. Ettōr, kōnke ewōr juon kwōj ḷoore. Jab ḷoor waḷọk bwe ewōr an ṃōjṇọ. Kwōn ḷoor kiiñ in lañ im laḷ. Jab ḷoor Full Gospel. Ḷoor eklejia eo ekwōjarjar. Ro ṇae nejin Anij. Amen. Kein karuo. Ej aṃ eddo bwe kwōn jerbal ñan Irooj ilo Jetōb in. Kein kajilu im āliktata, bwe jen jab āinwōt armej ej, group in armej ej rūttoḷọk ilo wāween otemjej. Kwōn ba rūttoḷọk. Epesōs 4 jebta im 15 eoon. Kōjeañ ṃōk ālikḷọk Baibōḷ ko ad. Ukok ṇe ṃōk, ukok ṇe ekāāl, elukkuun eṃṃan an ukoke juon kōmeḷeḷeiki. Jete ej kōjerbal ukok ṇe ekāāl? Baibōḷ eṇ aṃ tikōn? Elukkuun eṃṃan an ukoke kōnono kake. Epesōs 4 jebta im 15 eoon. Jete ej pād wōt im lañlōñ im ṃōṇōṇō in ba amen? Ekwe lale, lale Epesōs 5 jebta, 4 jebta im 15 eoon. 4 im 15. Ro rej kōjerbal ukok e, kōnono ṃōk. Ej ba, ak kōn ad kōnono ṃool ilo Jetōb in yokwe, jen rūtto ilo wāween otemjej āinwōt Kraist eo ej bar. Amen ke? Ej ba, naan e, inaaj kōjeṃḷọke ilo point nōṃba 3 kōn naan e, rūttoḷọk ilo wāween otemjej. Eḷak ba ilo eoon 15 ej ba, ṃōttan ṇe āliktata. Ej ba jen rūtto ilo wāween otemjej. Ilo ta? Full Gospel? E? Ak wōn? Kraist. Koṃṃool. Rūtto ilo wāween otemjej. Ejjab ba juon wōt. Ejjab singular, plural, more than one, two. Ej ba jeṃṃan? Ej ba kōn ad kōnono ṃool ilo yokwe, Jetōb in yokwe, jen rūttoḷọk ilo wāween otemjej āinwōt Kraist eo ej bar. Ilo wāween otemjej ej meḷeḷein āinwōt Kraist ilo ḷōmṇak ko ad. Āinwōt Kraist ilo kōṃṃan ko aṃ. Amen. Ak elōñ ke iien jibwin kab pilej rej ekkāke ilo kapijuknen eo? E? Koṃ jeḷā ta ij ba. Ak ilo kōṃṃan ko ad. Ewi wāween kōṃṃan ko ad? Juon iaan principle ko ilo kōṃṃan ko ad ke? Lio eban utiejḷọk jān ḷeo ippān. Kōrā ro, koṃij aikuj kōttāik koṃ ñan ḷōṃaro ippālemi. Wōn ej ba? Baibōḷ ej ba. E? Kōṃṃan ko ad. Rej aikuj āinwōt kōṃṃan ko an Kraist. Kraist ekar obrak iien ko an ilo an kar kwaḷọk kōn aelōñ in kien an Anij. Im kajjitōk ippaṃ, ewōr joñan aṃ lukkuun obrak iien ko aṃ ilo aṃ kwaḷọk kōn Jisōs ñan ro jet? A jet iien kōjeañ ej mijak in kwaḷọk kōn Jisōs. O, kōnke Rut ej men eṇ, ña ij jab. Amen ke? Kwaḷọk kōn Jisōs ilo street kein ami. Kwōmaroñ ba ejjab kajin English, jeo juon poster ej kajutak ilo stop light, traffic light eo me. Amen. Jete wa ej bōjrak ilo juon iien im kalimjek poster eo kwōj jutak kake? Jete armej ej diwōj im lo naan eo ilo poster eo aṃ, banner eo aṃ? Ñe kwō ba ukeḷọk, eloe. Kwōjjab aikuj pulpit. Eklejia eo, kwōjjab aikuj pulpit ñan tōrerein iaḷ kaṇe. Kwōjjab aikuj kein kōjekjek ñan tōrerein iaḷ kaṇe. Kwe message eo an Anij ilo tōrerein iaḷ kaṇe. Āinwōt Kraist. Ta ej ba? Rūttoḷọk ilo wāween otemjej, ejjab juon wōt. Ej tarlepin mour eo aṃ. Kwōj witness ñan laḷ in. Kōṇaan eo an Anij ke jen rūttoḷọk eklejia eo. Ej āinwōt bar kōj ṃaṃa im baba, jej kōṇaan bwe ajri ro nejid ren rūttoḷọk. Jej jab kōṇaan lale wōt aer pedo ḷọk im 12 iar rekab pedode. Jekōṇaan bwe jen lo aer rūttoḷọk, tōbalbal katak etetal, rekāke rekkure basketball. Wow. Ej uke būruōṃ? Aet. Ej āinwōt Anij ej lukkuun kōṇaan bwe ajri ro nejin ren rūttoḷọk ilo wāween eo an Anij. Jab baj rūttoḷọk im ḷoor wōt kwe make, ak kwōj aikuj rūttoḷọk ilo wāween eo an Anij. Jete ej roñjake en ba amen. Ilo relationship eo ad, jeṃdoon eo ad, jemjerā eo ad ippān Anij, ej aikuj in rūttoḷọk. Paul ej ba ij jab kōṇaan kwaḷọk naajdik koṃ kōn kanniōk bwe koṃij bane wōt. Kōj kar jeḷā ke armej ro rej jañin rūttoḷọk. Mour ñan Irooj ke, ej juon iaan process ko ñan ad jerbal ñan Irooj ke, ej eddekḷọk. Jete ej roñjake en ba amen. Kaṃṃoolol Irooj. Im jej aikuj kōṃṃane kāālōt eo ad. Eklejia, jej aikuj kāālōt bwe jen rūttoḷọk ilo men otemjej. Āinwōt Matu, ke Jisōs ekar reilọk im lo ilo opiij eo an, ekar ba naan kein, itok im ḷoor eō. Ta eo Matu ear kōṃṃane? Ekar jutak jān tebōḷ eo an im ilọk im ḷoor e. Etke ijeḷā? Rekar ṇa ruōn kōn an kar jijet jepdak ippān ri jerọwiwi ro ṃōñā ippāer. Matu juon tax collector, juon ri nana, juon ri jerọwiwi. Ak ke Jisōs ear ba ḷoor eō, ekar kāālōt bwe en ḷoor Jisōs. Elōñ raar āinwōt Matu, ña eo juon iaer. Iar āinwōt Matu, ri kakūtōtōik armej. Kōṃṃani men ko renana ilo jukjuk in pād eo ij itok jāne. Iar āinwōt Matu, ak iar kāālōt bwe in etal ippān Jisōs. Unin an lōñ problem an lōñ ri Kristian meḷọkḷọk yokwe aer ñan Anij, rejjab kāālōt bwe ren ḷoor Kraist ilo mour ko aer. Rej lemñoul lemñoul. Rekōṇaan ḷoor Anij, ak rekōṇaan kōṃṃane men ko an laḷ in. Rekōṇaan ḷoor Anij, ak rekōṇaan alwōj pija in Kuria. Koṃ eḷap ta me tōñ wheel, kwōj alwōj pija in Kuria ke? Elōñ rikaki ej alwōj pija in Kuria. Ij jab ba elōñ ippād. Ak rekōṇaan ḷoor Anij, ak rekōṇaan kōjerbal jilu maroro im jilu ta, bōrōrō. Kwōjeḷā ri Kristian rot ke eṃōj an meḷọkḷọk yokwe aer. Rej compromise jerbal an Irooj. Ejjeḷọk ri kabodān enaaj deḷọñ ilo aelōñ in kiiō ñan Anij. Kōn men in bwe en ejjeḷọk ri Kristian ej kabodān, im en ejjeḷọk ri Kristian ej meḷọkḷọk yokwe eo an, jen kāālōt bwe jen rūttoḷọk. Eban wōr oktak ñe kwe make kwōj jab kōṃṃan oktak. Part eo an Anij jerbal inside, ijowa, lowa. Ak part eo aṃ tulik. Amen. Ñe Anij ej ba kwōn mour kōn yokwe armej, kiiō jerbal eo aṃ kwōj aikuj mour kake itulik, itōrerein street kaṇe, jikin jerbal, yokwe ri kōjdat ro aṃ. Joñan wōt aṃ maroñ. Ñe Kraist ear kōṃṃane ñan kōj, wōn full gospel bwe en jab kōṃṃane? Eṃōj kūr naṃōttak kōj. Im jej aikuj kōṃṃane kāālōt eo āinwōt an kar Matu kōṃṃane. Ear kāālōt bwe en ḷoor e. Ear jab jijet ilo opiij eo an āinwōt juon tax collector, rūkọọt. Tax collector ilo tōre eo an Baibōḷ, armej eo eṃweiie. Unin an ṃweiie ej kọọte armej ro. Juon rūkọọt. Ak Baibōḷ ej ba rūkọọt eban deḷọñ ilo aelōñ in kiiñ an Anij. Ak Matu ekar kāālōt bwe en ḷoor Kraist. Matu ear kōṃṃane kāālōt eo an. Kōjeañ etal ñan Pilipai 2 jebta. Jete ej pād wōt im roñjake? Pilipai 2 jebta. Im 12 kab 13 eoon. Naaj eoon ko āliktata kein. Kaṃṃoolol Irooj. Pilipai. Epesōs, ri-Epesōs, im ri-Pilipai. 2 jebta im 12 ñan 13 eoon. Inaaj ṃōkaj im kōnono bwe emootḷọk iien. Ej ba, āindein ro jitōnbōro, āinwōt koṃ ar pokake iien otemjej, jab āinwōt iṃaan meja wōt, ak kiiō eḷapḷọk ilo aō jako, koṃwin jerbale ami mour kōn mijak im wūdiddid. Bwe e Anij eo ej jerbale ilo koṃ kōṇaan im jerbal kōn kabuñbūruon. Jerbal men eo itulik ej aṃ eddo, eklejia, āinwōt aō kar ba. Im jerbal itulowa ej part eo an Anij ṇe. Amen ke? Kōn men in, āinwōt an Paul ba naan kein, jejeḷọk ñan armej rein, ilo 12 kab 13 eoon, eṃṃan naan an Paul ej ba jab iṃaan meja wōt, ak kiiō eḷapḷọk ilo aō naaj jako. Paul ej ba en jab iien eo ej pād wōt ippāer. Ak ilo an naaj eṃṃakūt ñan er, eṃṃakūt jān er, ren pād wōt im dāpij mour eo ekwōjarjar. Kwōjarjar ej jepel jān laḷ in, ro jeiū im jatū. Kwōjarjar jepel jān laḷ in im wūjlepḷọk ñan Anij. 1 Piter 1 jebta im 16 eoon, ebwe bwe eṃōj je koṃwin kwōjarjar bwe Anij ekwōjarjar. Kwōj ba kwōjarjar. En jab ilo jeṃdoon in wōt. Ak iien eo kwōj rọọl ñan local church eo kwaar itok jāne, mour epaakeḷọk Anij jān ṃokta. Ruwaakḷọk, ej ba, ruwaatō im inaaj ruwaak ñan koṃ. Im kōjparok būruōmi. Āliktata ilo Jabōn Kōnnaan ko, 4 jebta, kōjeañ etal ṃōk. Āliktata, jete ej pād wōt im roñjake? A jete ej ṃōṇōṇō im lañlōñ? Kaṃṃoolol Irooj. Jabōn Kōnnaan ko 4 jebta. Im 23 eoon, ej ba naan kein. Kwōn kanooj kōjparok būruōṃ eḷap jān men otemjej. Bwe jān e ej waḷọk men ko menin mour. Jab kōṃṃan wōt kāālōt eo aṃ, ak jej aikuj in lukkuun kōjparok būruōd. Kōjparok būruōd. Amen? Āliktata, in kōṃṃane juon aō kajjitōk āliktata. Etke kōj jej ettōr ñan iien kweilọk ko, iien convention ko, iien fellowship gathering ko āinwōt in, im ḷak ṃōj jab ettōr ñan jar? Kwōjeḷā ñe edik jar, edik kajoor im ewaḷọk naan in. Iọkwe an elōñ eṃwilaḷḷọk. Kōnke eklejia eo ejjab jar. Ri Kūrjin ro ṃōtta, jepḷaak im en ḷapḷọk ad jar. Jen jab kōpeḷ kweilọk in, im ij jab ba enana iien jeṃdoon in, rekanooj in eṃṃan. Ak ej aikuj ḷapḷọk ad jar. Jar eo ij kōnono kake, jeṃdoon eo ad ñan Anij. Anij ekōṇaan kōnono, ekōṇaan jeṃdoon ippād, ekōṇaan bwebwenato ippād. Jej aikuj ḷapḷọk ad jar bwe jej lo an lukkuun epaaktok raan eo. Im unin an lōñ ri Kūrjin rej meḷọkḷọk kōṃṃani men ko an laḷ in, edik aer jar im edik aer pād ilo naan eo. Men eo kijedeañ ke ilo Jetōb, naan eo. Amen. Men eo kijedeañ e, im bwe en kajoor armej eo itulowa, jar aolep raan. Āinwōt Daniel ekar jar jibboñ raelep jota. Ejjeḷọk aō pere ke unin an kar Anij lọmọọren Jedrak, Mijak kab Abednego jān kajoor in kijeek an kiiñ in Babilon, rekar jet armej in jar. Kwe ke ri jar? Kwe ke ri jar? Kaṃṃoolol Irooj. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Anij ilo jọteen in rainin. Anij Jemem ilañ, koṃṃool kōn naan in. Seal e ilo būruōm. Im kōṃṃan bwe kōmin jab ri roñjake wōt, ak kōmin mour kōn ta eo kōm ar roñjake. Kōnke kōmij lukkuun lo an raan eo epaaktok. Im kōmij lukkuun witness e, kaṃoole ke yokwe an elōñ in ṃōḷoḷọk. Elōñ ri Kristian rej ilọk jān aer mour ñan eok. Ak eñin jar eo am bwe kwōn kakajoor kōm, jipañ kōm, bwe kōmin maroñ in tōprak ijo kwaar kalliṃur. En ejjeḷọk men in bōbrae kōm. Kōjparok kōm jān ankilaan eo enana. Im kōṃṃan bwe kōmin press on, bwe kōm naaj tōpar goal eo, eo me kwaar kūr kōm ñan. Ilo etan Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Music department, letok juon alen. Ilo ad pād wōt ilo jetōb in kabuñ in eṃṃan, jenaaj al juon al ippān doon. Ilo an mej otemjej kilōk im bar otemjej jillọk, ṃokta jān aō tōlọkḷọk jān ije, ikōṇaan kōṃṃane juon ota kajjitōk. Eḷaññe ewōr juon ekar kobatok ilo iien in, im kwōjañin leḷọk mour aṃ ñan Jisōs, kwōjañin ukeḷọk. Iien in, Paul ej ba ej juon iien eṃṃan, lo kiiō ej raan in lọmọọr. Im jab juwaḷōñḷōñ kōn ilju bwe kwōjaje ta eo edik bōk. Hallelujah. Ri Kristian ro ṃōtta, jar. Jen pād wōt ilo juon jetōb in jar kab kabuñ ñan Irooj. Eḷaññe ewōr juon ekar kobatok im ejjañin ukeḷọk, kwōj lukkuun eñjake an Anij kōnono ñan eok, ak iien eo aṃ in. Ej ba lo kiiō ej raan in lọmọọr. Kiiō. Jab kōttar ñan juon iien eo kwōjab meḷeḷe kake. Ñe kwōkōṇaan ukeḷọk, ij jab kajjitōk bwe kwōn kōṃṃane juon kakōḷḷe. Ak ij kōpeḷḷọk ijeṃaan ñan eok. Jepojak in jipañ eok im naaj jar ippaṃ. Letok al eo, music department. jet ñan Anij. Jemād ilo iien ko āliktata. Jemād ilo iien ko āliktata, eklejia im armej ro. Ejjab jineer. Ejjab jineer. Juon raan jen kate kōj bwe jen jowi. Enaaj ḷọk itok āinwōt juon ḷeo pālele. Im eṃṃan point ear rūkaki in ear ba, kōrā ro kōttāik koṃ kōn ḷōṃaro pālele. Bwe eñin ej ankilaan Anij. Kōrā ro rejjab utiej jān ḷōṃaro. Elōñ rainin, elōñ Christian, elōñ ri tōl ilo jerbal an Anij. Ak elōñ. Bōk juon im door juon. Juon ear ṃool im juon ear jab ṃool. Ear ṃool im juon ear jab ṃool. Bwe kaṃṃoolol Anij. Ij tōmak aolepem mālejjoñ ilo ad roñjake naan eo an Anij. Im ke jete rej ṃōṇōṇō. Im leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan Jisōs. Im juon jerbal eo. Koṃṃool rūkaki kōn naan in ilo jota in rainin. Tata wiik in ilo ad naaj pād ñan iien eo ejeṃḷọk jeṃdoon in im kobatok in ad wōj ippān doon jān tūrtūr kein kajjojo. Jouj jar ippān doon. Bar juon alen jouj ippān doon ilo ad wōj kotak ainikien. Leḷọk utiej im aiboojoj nōbar wōjtak ñan e. Bwe ej ṃwe, bwe en tōllọk utiej. Baibōḷ ej ba ro jetōb an Anij ej tōl er, erro nejin Anij. Rainin ej an Jetōb Kwōjarjar. Kōmij nōbar eok im kautiej eok. Anij ḷapḷap, Jemem eo ilañ, jān jinoin ñan kiiō, kōmij kaṃṃoolol eok. Aṃ kar bōktok kōm ippān doon ilo juon wōt bōro, juon wōt ḷōmṇak im juon wōt tōmak im eḷapḷọk juon wōt kōttōpar. Koṃṃool aṃ kar kōnono ñan kōm, kakajoor kōm, kōjeḷāik kōm kōn naan in bwe ṃool elōñ enaaj ḷọk iọkwe ko. Kōmij bwilōñ ak raan ko āliktata kein. Mekarta jouj im jipañ kōm. Likjab im jajeḷọk jān ko aṃ, ṃōjṇọ ko aṃ, ekwe jouj im jekḷọk jān kōm. Ra ko rej kōṃṃan ko rej jerbal kein aṃ Anij. Bwe kōmin kōṃṃan wōt ankilaan āinwōt juon ānbwin. Ke kwe eo kwōj bar eo, ak kōmij ra ko ra. Meñe eban ba ij jab aikuj eok, ñe eban ba ij jab aikuj eok, bar baat ko jet. Kōmwōj ej aikuj eok, āinwōt kōmij aikuj eok Kraist. Im Devid ej ba ijo kwōj tōl inaaj ḷoor. Kōn iọkwe eo an ñan eok ekwaar lo būruon āinwōt būruon eo lukkuun fall in love ippaṃ Jisōs. Āinwōt bar Paul, āinwōt bar ro ilo Baibōḷ bok eo aṃ Anij im kōmij katak jān mour ko aer. Ear kōkūṃ wōt aer iọkwe eok Anij, meñe ear pen ñan er. Ear kōkūṃ wōt aer iọkwe eok. Letok wōt kajoor ilo ānbwin in ānbwin bwe kōmin kajoor both side. Ñan kōṃanṃan ankilaṃ Anij bwe kōmin jab aemedḷọk. Kōmin mour kijeek both side ñan kwe Anij. Ilo etaṃ Jisōs āindein kōmij jar. Im ajoñan jān dik ñan ṃaan, jān dik ñan rūtto. Aolep ilo armej, ilo juon wōt. Ilo etaṃ Jisōs. Jen leḷọk elōñ ainikien enlarge ñan Jisōs. Bwe jeraaṃṃan aolep bar juon alen. Bar letok ñan ri tōl rein ad. Jemaroñ ke leḷọk eḷap kabbokbok ñan naan eo an Anij? Jete awa ej kilōk ṃwiin, rikaki? Jete? 12. Ekwe kōjeañ naaj kōpeḷ awa kein adeañ im lale ilo schedule ṇe adeañ ñan bar ilju bwe jen bar lukkuun kōjparok iien. Ak ikōṇaan kajjitōk ippān rikaki eo jemed im rein rikaki eo jined ñe erro maroñ ja jouj im wōnṃaantak. Ijin ṃaan jouj itok im kōjeraaṃṃan erro im kaṃṃoolol erro kōn juon naan. Ñe ewōr jabdewōt naan, ekwe jenaaj leḷọk ñan erro, ñe ewōr jabdewōt naan jān erro. Im bōlen ej naan eo ṃoktata kab wāween eo ṃokta, ewōr juon program ijin. Ak ñe ewōr jān General Council in ad, ñe ewōr jabdewōt naan in kōjjeḷā ko kab jabdewōt naan in kakeememej ko ñan kōj, ekwe jenaaj kōtḷọk ṃoktata iien in ñan council in ad ñe ewōr jabdewōt. Āinwōt aō ba ewōr juon adeañ program, ñan rikaki ṇe ijin kōṃṃane ñan kōj. Ekwe jouj maroñ ke jutak ippān doon im tōtōr wōt ilo awa kein rekadu im minit kein. All right, let's go music. Ej jino ippān rikaki in jemed kab rikaki rein wōj ijin ṃaan rej tōl kōj. All right, koṃ maroñ ke jouj im wōnṃaantak. Āinwōt jelṃae bar jeraaṃṃan bwe epād juon iaan ri tōl rein ad ilo jukjukin pād in, im eḷap in bwe jen bar, ñe emaroñ bar jouj im jutak tok ippān rikaki rein im jekōṇaan bar idik pein im kaṃṃoolole kōn an kar mije kōj ilo iien in, meñe aetok iien kein, ak ekar lukkuun kijenmej ippād. Ekwe, President Yolanda, ñe kwōmaroñ jouj im bar kobatok ippān rikaki rein ijin ṃaan. Im kōṇaan bar idik peim im kaṃṃoolol eok kōn aṃ bar kijenmej im kobatok ippām im kōmeram kōm ilo iien jabdewōt in. All right, let's go. Ippān doon ej bōktok kajoor. O aet, ippān doon ej bōktok kajoor. Kajoor ilo jar. Kajoor ilo jerbal. Jerbal ippān doon ilo iọkwe eo an. O aet, ippān doon ej bōktok kajoor. Kajoor ilo jar. Kajoor ilo Ṃōttan eo inaaj leḷọk ñan rikaki rein. Ij naaj kile juon iaan rikaki rein ad bwe en jouj im itok im bōktok naan in kaṃṃoolol eo ad eo ñan rikaki. Rikaki. Tok. Rikaki Neaman. Koṃṃool tata rikaki. Bar juon alen iọkwe aolep. Ekwe ñan ij bōktok wōt naan kein kaṃṃoolol eo an aolepen jemdoon in an Northwest ilo jota in rainin. Kōṇaan kaṃṃoolol Anij kōn juon iien jaar kobatok ippān doon ilo pepe eo an Anij eṃṃantata. Ej jen maroñ katak kōn juon naan eḷap an eṃṃan im tōmak ke elukkuun ḷōñaj mour in jetōb kein ad, Christian kein ad. Ekwe, iban ba eḷapḷọk naan, bwe ijeḷā ke iien kein ad eñ rekadu. Ak ilo etan chairman in kab aolepen ri-uwaan, aolepen ro ṃōttan rej jerbal ippān doon, barāinwōt aolep kajjojo eklejia kein jān jemdoon kein, jemdoon in. Im barāinwōt rein ṃōttad kab jeid im jatid jān jemdoon ko jet, kōjwōj aolep. Im kōjwōj ilowaan ṃwiin, im kōṇaan kaṃṃoolol Anij kōn juon katak eo me elukkuun jipañ kōm ilo ejjab ilo rainin wōt, ak ij tōmak ke enaaj ilo aolepen raan in ad mour. Im ij kaṃṃoolol Anij kōn ke aolepen point ko, aolep meḷeḷe ko jaar roñjake rej jet point ko, meḷeḷe ko eḷap aer kajoor im eṃṃan ilo ad roñjake. Rikaki, kwōlukkuun eṃṃool tata kōn aṃ joḷọk iien ko aṃ im pukot būruon Anij bwe kwōn itok im lutōk ñan kōmwōj jiṃor. Eḷaptata tōmak ke naan in enaaj bar jipañ rein me epād kāālōt in ilo būrueir. Tōmak ke naan in enaaj jerbal āinwōt an Aiseia make kaalikkar, naan eo ej etal im enaaj jepḷaaktok kōn men eo ewōr kobban. Im ilo etan aolepen rein ilo jemdoon in, rikaki koṃṃool tata, im Anij ippān family ṇe aṃ. Koṃṃool. Oi, jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn ṃōñā kaṇe. Im bōlen ñe ewōr jabdewōt jān nejin council in ad, bōlen naan ko ṃoktata jekōṇaan roñjake kab ñe ewōr naan in kōjjeḷā kab kakeememej ñan kōjwōj. Inaaj wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōj ilo jar āinwōt rej serve ṃōñā ke. Ij jab lo rikaki Anwel, ak jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im